kan har tikah kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an nak an pom lai, hna ngamnak kan hmu lai ta. Thinlung kekuai hna, beidong in na um maw? Hlawtmi vialte hna, ngeichia in na um maw? Hawi ṭha bik Jesuh sinah nunnak pe law na thilri tan chan lai. Hawikom ṭha bik Jesuh thinlung kekuai hna. Beidong in na um maw? Hlawtmi vialte hna. Ngeichia in na um maw? Hawi ṭha bik Jesuh sinah nunnak pe law na thilri tan chan lai. Hawikom ṭha bik Jesuh Khrih nih kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak an pom lai. Hna ngamnak kan hmu lai ta. A kut in an lak an pom lai. Hna ngamnak kan hmu lai ta. Worship kan ready. Ready ko lai. A hmasa bik ah caanṭha caan sunglawi a kan pe. A thawhṭhan ni thianghlim amah thangṭhat kho dingin hi vial a kan pumkhawntu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Caan zong a hung tlin pah a hung tlin cang caah kan pumh hram kan van thawk hna lai. Hi bantuk hin zarhpi zarhkhat chung kar kan hlannak, kan ṭhut kan dirnak, Bawipa nih thawngpang chia thei lo tein hi bantuk hin kannih Khrihfabu hna a thawhṭhan ni hnga hi bantuk hin biakinn khat tein Bawipa nih a kan zaangfah i lam a kan hruai i amah thawngṭhat kho dingin hi bantuk hin caan a kan onh ṭhan caah a min thiang kan thawngṭhat. Kan bulletin kan van zoh hna lai. Bulletin kha ai thlengmi um lai lo i amah ning te khan a hong kal lai i thawhlawm kholh lai ah ka hong dir te lai. Kan pum hruainak ah keimah nih Baibal ca ka van rel lai i Baibal ca ka rel lio ah hika hin kan nau le worship hruaitu an van kan luhpiaknak caan si te lai. Tuzingka Baibal Thiang kai thimmi Salm 117nak. Miphun vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Mi vialte hna amah cu thangṭhat u. A kan dawtnak fek cu a ṭhawng i zumhawktlak a sinak cu zungzal in a hmun. Bawipa cu thangṭhat u. Kan Cathiang kan relmi a thar in Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Worship kan naule pawl a hmai ah hong kan chuahpiak u law cucun hramthawknak thlacamtu nih hramthawknak thla kan campiak lai i keimah dir hau loin thawhlawm kholhnak tu in keimah ka hong dir ṭhan te lai. Tucu hramthawk thlacamnak caan a si rih lai. Dawtnak le velngeihnak a khat i zungzal lam kan hruaitu Bawipa kan Pathian na cungah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Bawipa na thihnak kha kan ca vanlam a si. Na thisen kha kan ca thiannak a si. Na hling luchin kha kan ca sui luchin a si. Na temtuarnak kha kan ca lawmhnak a si. Zumlotu hna nih tuchun ni pumsa duhnak an hman lio caan ah zumtu hna kan ca kan lawmhnak ni si. Na bia pakhat te thluachuah na pek cu kan ca damnak a si. Na bia pakhat te thluachuah na pek cu kan ca nunnak si. Kan ca na hram thawk in dong tiang kan telpi. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawng bochan in thla kan cam. Kan Pathian Bawipa. Amen. Zarhkhat chung kan tluk kan lennak lam ah kan hruai i a bia kan thiang zong ah hiti bantukin phan ṭhan kho ding lam ṭha kan hruaitu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan zapi te bu in amah thangṭhat ṭi ding in kan sawm hna. van khua ther ah khin kei umnak ca rem cang hnga maw hnga maw kei umnak ca rem cang hnga maw A si a si kan ca a si ko kan ca Kan Bawi a rung ṭhumi zaangfah nak um loin vailam tahnak cungah an thah. Bawipa kan halnak run ka ngai. Nangmah hlei in a ṭha hodah um? Na thiang thlarau in run ka chih. Van in ṭha le ka thang, tu bawi kong, bawi kong, van in ṭha le ka khang, tu bawi kong. A si, a si, kan ca, a si ko kan ca. Kan Bawi a rung ṭhumi zaangfah nak um loin vailam tahnak cungah an thah. Kaa tlang cungah vailamtahnak aa dim, Temhin zaanglek a si. Sihmanhseh misual ca ka Bawipa thihnak vailamtahnak cu ka tei cang. Vailamtahnak cu ka tei cang ko. Ka nunnak kha dongh hlan tiang i vailamtahnak cu ka tei lai i sui luchin cungah ka thlen te lai. Vailamtahnak zeitluk vawlei zong tei ah hin siseh kei ca duhnak a si. Pathian tuufa van cung sungpar kaltak in Kalvari ah thihnak a ing. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha dongh hlan tiang i vailamtahnak cu ka tei lai i sui luchin cungah ka thlen te lai. Vailamtahnak a thiang, thi a nemi cungah ka pu a dawtnak khuaruahhar. Vailam cungah Jesuh temhinnak. Jesuh Khrih nih a ka khamh cang. Jesuh Khrih nih a ka tlenh cang. Jesuh Khrih thawngin kei ka thiang cang. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin. Jesuh cu ka thazaang a si. Jesuh cu ka ṭhawnnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka dam cang. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin. Bawipa nih sunparnak ca ding seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah Bible a tlang thiang ah a biakinn thiang ah a rak ra in amah biak awkah fanu fapa vialte si awk online a kan telpimi lamnai lamthla a kan hrawmpimi fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pe ko hna seh. Worship media music sunglawi te nan kan hruainak cungah lunglawmhnak bia kan langhter. Bawipa nih sunparnak in hmang ko hna seh. Tutan zarh chung thlilum a hran ruangah minung tampi nih harnak an tong i nilin khual ah kan um i tuzing kan thawh lai ah ruahpi a hong sur ciammam i kan vulei a cin a dam i daihnak kan hmu i kan thlaikheu nih an i nuam i lumnak vialte a hong loh ciahmah bantukin kan thinlung chungah um cio seh law tiah ka duhmi cu vawleicung caan tawite nunnak kan hman chungah hin khuaruahhar vansannak lungretheihnak a tampi a um peng lai. Sihmanhsehlaw zarhpini atu bantuk ni thum ni zan bantuk zarhpini zan ah amah thangṭhat awknak caan ṭha kan rat tikah hin Pathian sinin dindeihnak, damnak, lawmhnak kan hmu hrimhrim ko la ti te kha ka te hin ruat ko hna si ti te zong kha zeithlan cem tiah sawm ka van in duh ta hna. Tuzing hi ECBC Khrihfabu thluachuah kan hmu tiah ka ruah. Pumpi tu tete num i cute zong cu ka zawn te hin ka van donnak kan nei hmasa hna lai i John John pa te an chungkhat lei Chicago lei in pengpeng nu le pa te kha nan chungkhar tein nan tonak te dir ding ka van in sawm ta hna. E khi ka te khin an si, ka te khin van zoh ni hna u law, van dir ko rih law. Hika John pa, John nu le pa anmah i an pu le an si Illinois an kan tlawng i nan cungah kan i lawm. A pahnihnak te ah kan member a si ko nain hika hin Mercy nu le pa chungkhar kha hika hin caan saupi chicken farm le an um i nan tonak tein van dir ta ding ka van in sawm ta hna. Mercy nu le pa e khika te khin e ka te khin van dir ko rih law. Annih zong saupi nan rian ṭuannak ah hmun dang deuh kan um nain Bawipa nan kawl hawlnak ah lam ṭha an hruai hna nan cungah kan i lawm. Tuzing ah mithmai ṭha hmun khat ah Pathian kan thangṭhat khawh caah kan i lawm ti ta kha nolh ka van duh. Van dir ko rih law. Cun a hlei tein tuzing ah hika zawn te hin khual a kan tlawngmi Reverend Kep Lian Thang le a innchungnu Thaisung nu khan nan tonak te van dir ding kan van in sawm ta hna. E ka han kan hnu le ah ka hen e siama John nu le pa ti zong ah ukhon si annih zong US an kan tlawnnak in an kan te hika te hin an van kan pal pa cu lawng si loin tuzing ah thawngṭha chim kho ding in ka hin kan sia kep zong Bawipa nih an tim lampiak caah kan i lawm. Hi pin lei zong nan lam Bawipa nih hruai hna seh. A hlei te nizan nubu vei kan kan picnic kalnak zong ah na kan telpi kan i lawm. Cu lawng hmanh si lo, lucky draw an tuahmi ah John nu nih poh hoi chiamam le cute zong kan hna chuak pa mu. Tuzing ah kan pumpi kan van chim khawh lomi a dang kan um maw? Kan um rua lo te. Asile ECBC nih lunglawm tein kan in don hna. Bawipa thluachuahnak in pe ko hna si ti nak kan zape beng seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kan thawngthanhnak lei ah kan van kal lai. Kan hlan te ah nithum ni zan pumhnak in, zarhpini pumhnak in, nizan Khrihfabu thlacamnak in thazaang a chuahtu, cheuhra cheukhat lawm thawh in a petu, pangpar a hlutu, a kakip in a pe ṭhantu fanu fapa nan cungah kan i lawm tuk ti te kha lawmhnak bia te Khrihfabu ai on chim ta kan van duh. Nizan ah kum khat voi khat tein hmanmi nubu nih hawikomhnak ah minung zareng lo Hawking Hill as Cave le Old Man Cave ah kal a si i a sunglawi taktak. Kanmah zong driver ah sawm ve kan si i VIP pungsan kan va kal ve i kan i nuam ngaingai. 12 hrawng kan va phan i chun i tlak bak lungkua ṭha ṭha an kan zohpi. Cu lawng hmanh si loin chuncaw thaw taktak in kan ei. Nai cikua rawl kan eimi ahcun nizan chuncaw ka thaw cem la dah tiah ka ruah. Chuncaw thawte kan ei lawng si lo, hawikomnak phunkip kan tuah. Pi Maria Sang nih a kan hruai i a nuamhnak a kan tuahpi mi hi nuamhnak sawsawh si lo, fimchimnak lawng te si hoi cu ei. Hiti bantukin an kan hruaitu kan nu le hna cungah kan i lawm tuk. A holh huaha rih lomi kan nu le cheukhat zong nizan cu an holh ngai. An holh lawng si lo, an laam. Ho paoh i hngir cio si le Khrihfa bi zumtu ah hin khi i tel ve cio nak hi a herh rak ngai ngai mu. Kan nu le nizan i tel lomi zong kan in hlam hna. Hi pin lai activity zong a tampi tel hna si. Hi minung zakhat hleng ve picnic ah a kan tim tuah piak tu rethei thabau tu kan women department nan cung zong kan i lawm tuk ti te kha chim ta kan duh. A phichuak pakhat kan hmuhmi cu 2025 hmai kum cu nu bu lawng si lo pa bu zong kan kal ve cang la ti kha a phichuak nizan ah ṭha taktak mi kan va hmuh ti te zong kha ka zon te hin nolh ka van duhmi si. Thawngthanhnak le kan van kal lai. Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun thaizing nikhat ni ningani tiang ECBYF hruainak in music training ring on, ring on tum cawnnak kan nei lai i minung 12 bak hril an si. Cute zong cu interview an tuah hna. Cu hnu ah ka hin CEBC Indiana Youth Director Daniel Van Biak Tling kha an sawm i hiti te hin training kan kai lai. Kan nau le chungin hruaitu Pathian sunparnak ding caah chuahnak dingah khuakhang laireltu ECBF upa hna nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluah chuah seh law a cawngmi vialte zong thiamnak ah Bawipa nih in umpi ko hna seh ti kha nolh kan van duh. A voi riatnak CBC USA Biennial Conference GVP Indiana July ni li ni sarih tuahnak ding caah min van peu kan ti. Minung 14 15 tluk nih nan van pek i kan i lawm. An ni lai te ah i thawh ning umkal ning ka thawngpang dikthlir kan van in thanh ṭhan te hna la ti te kha lawmhnak paper he langhter kan van duh. CE Church School lei in tuni hi kum cheu caminpuai exam an tuah cuahmah lio si tu he an i hal cuahmah lio si lai. CE a kan hruaitu nan cungah kan i lawm. C department kong he pehtlai in a ra laimi cawn ning ani zan nazi pasarih ah kan zapi ten Khrihfabu zapi te family cio chungkhar cio in zan nazi pasarih ah kan hall pi ah hin movie night chungkhar caan kan hmang hna la ti si i zeihmanh todan an chia la lo. Pher zual khat cio nan van i ken hna lai i popcorn le drink kha din kha an in hun piak hna lai i chungkhar teten kan to hna lai i cuticun Pathian movie hmun khat ah kan zoh hna lai. Chungkhar caan hman ka ding in CE nih an kan tuah piak i cucaah cun Khrihfabu chungkhar ahohmanh bau loin chungkhar caan hmannak zong ah siseh, Pathian bia i ceihnak le kan fale he caan hmannak zong si lai caah hika hmun te hin telpi dingin kan van in sawm hna. Tuchun ah caminpuai in tuahmi hmaizarh ah laksawng peknak hika na si lai caah child school kai um la lo ti kha nolh ka van duh. Si siamah vialte nan cungah kan i lawm ti zong lawmhnak bia pepar chim kan van duh. Tuzing ah dawh taktak in pangpar Pathian biaknak pulpit a ṭamhtu hi chungkhar pahnih an si i hika zawn hin Pi Sui Ṭha Chin le Pu Ral Cung i an fanu Khawl kum khat a tlinnak ca siseh, Pu Ṭuan Cung le Pi Tum Cer i an fanu Rebecca kum riat tlinnak in hlutmi si petu hna chungkhar cungah Bawipa thluachuahnak a thar in tlung ṭhan ko seh. CYO kum khat ah voikhat sport day te lentecelhnak puai kha kan tuah lai an ti i CYO zong ECBC ECBC zong CYO si kan nih Khrihfabu pakhat kan si bantuk tein a ra lai mi zarh ni zingka suimilam pakua in hika kan chair hmun ah celhnak um lai i kan Khrihfabu vialte kan zapi tein a fa bik in a ngan bik tiang telpi ding le thapek ding kan in sawm hna. Rawl thawthaw cu hlan i ei bal lomi tete zong kha tampi an chuan lai. Cu vialte zong cu fan an kawl lai caah tha pek zia thiam hna usih. Minung pahlei khat i pahlei khat pahlei khat bak i bawlung chuih tawnmi kha nan re thei tuk lai in ti caah pasarih pasarih in tukhan kan ṭhen piak i kawl nganpi si lo kawl fa tete a si lai i bawlung zong kan i chuih pah hna lai, din ei zong kan ding ei piah pah hna lai, an chuanmi tete thapek khawh i zuam hna si. Bawlung chuihnak zanlei pakhat si lai, bawl benghnak kha zingka nai pakuan si lai. CYO a kan hruaitu hna kan upa hna cungah kan i lawm. An i tinhmi taktak cu kan kan miphun kan holh kan ca a ṭhanchonak ka si ko caah thazaang pek zong i zuam hna si ti kha nolh ka van duhmi a si. Tuzan zong mino hruainak an pum a si lai i hika zawn hin kan kan pastor Reverend Kep Lian Thang nih thawngṭha kan chim lai caah minung tampi pumhkhawmh khawh zong i zuam hna sih law tuzing ah cunglei in tanglei in caan a kan hmanpiaktu fanu fapa vialte zong Bawipa nih a sunparnak in hmang ko hna sih ti kha Khrihfabu lei in kan thawngthanh khawhmi siseh tampi lunglawmhnak kan nei. Kan zapi tein kan dir hna lai. Lo. upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pathian biaknak kan peh lai i tuchun caan ah Pathian nih a kan dawt i ECBC Khrihfabu member thar thlacampiak khawh dingin caan kan hmuh caah hmasa Bawipa min thangṭha si ko seh. Hika tulio caan ah Malaysia in a rat a har taktak lio a si. Cu lawng si loin kan ram buaibai ruangah Pathian nih lam a kan onhpiak ṭhan i kan fa kan nau le hna zong hika te ah sianginn kai ah a ra khomi an um caah Bawipa kan thangṭhat i tuchun caan ah hika member thar pahnih Bawipa nih a kan pek caah member thar thlacampiaknak in kan caan kan van peh ṭhan lai. Hika ka van au ko hna lai i hmailei te ah nan rak chuak lai i cu dih in cun keimah nih Baibal ca ka rel lai. Ka rel dih in thla ka cam lai i cu thla ka cam dih in hika rianṭuantu le chat chairman tiin kut kan tlaih te hna lai i cu dih in cun zapei kan bengh piak te hna lai ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. Pakhatnak ah Van Ceu Mang hmai rak chuak dingin Jesuh Khrih min in kan sawm. Cu a pahnihnak ah Van Dawt, Van Dawt kan ti tikah vei si Dawt Cung Lian Bawi si maw hmaan maw ka palh sual maw min hi hi kan nei tawn le kan i thei tawn hna lo tu hi kan min zong kan auh ah hin kan thei tawn lo le cucaah cun siseh rak dir neu hmai ah ka lei hoih te khin. Nai zarh ah khan member thar thlacampiak ding form a van phih i van dawt ti ka thei lo i mithar si rua ka ti ka chawnh le anih mithar rak si loin hika tunai ka chimmi Dawt Cung Dawt Cung Bawi ta ko Dawt Cung Bik Dawt Cung Bik rak si le keimah zong nih kai palh le vanram kan kai zong ah hin tu hi kan i palh pah te lai dah ti i kan i lawm taktak. Anih hi Malaysia in naite ah khan rak phanmi a si. Rat a har tuk lio caan te zongah Bawipa nih lam a hruai. Cun hika kan naupa Van Ceu Mang hi Rengkun in hika ah siangkai dingin student visa in a ra i a hlan kha DC ah sianginn a kai i atu kanmah Ohio Community College te ah siangkai ṭhan dingin a van i tim tuah i kan i lawm taktak ti kha van langhter ta ka duhmi si. Bible ca ka van rel ta lai. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlaih dih ve. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel a kan ngeih ning cio ah hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian biachim thiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeih mi ning khan chim awk a si. Midang ca rianṭuan a si ahcun cuticun kan ṭuan ve awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve kha a si ahcun siang tein kan hrawmh ve hna awk a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfahnak awk a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun na thawhṭhan ni nangmah nih na kan dawt vel na kan nei i a tlang thiang ah hi vial minung na kan phakter caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuzing caan zongah tuchun caan zongah nangmah nih hi ECBC Khrihfabu ah hmunkhat te ah ṭhu dir dingin hmunkip kakip in lam na hruaimi hna ma Bawipa hika ah van ceu mang siseh van dawt siseh ma Bawipa lam na hruai hna caah kan i lawm i hika ECBC Khrihfabu nih lunglawm tein kan don hna i ma Bawipa member caah ma Bawipa kan khumh hna i cu ECBC member i kan khumh hna bantuk te hin an nunnak lamthluan zongah nangmah min ah Jesuh Khrih ah member a lut kho vemi ma Bawipa kan fa kan nau le an sinak hnga zong an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin ma Bawipa hika ah hin ma Bawipa hmunthar ma Bawipa a si kho men ma Bawipa nangmah tu nih hmunthar a si tikah ma Bawipa an i ziak lomi an i theihthiam lomi zong nangmah nih maw Bawipa theihthiamnak hngalhthiamnak i ziaknak nangmah nih pe hna law cutite cun an ṭhut an dirnak zongah hlawhtlinnak an hmuh khawhnak hnga zong na kut cung kan ap i maw Bawipa atu lio caan ah Malaysia in hi USA rat zong hi a har lio caan a si sihmanhsehlaw nangmah nih na dawt i maw Bawipa hika hmun zong na phakter cang caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cozah lei he pehtlaihnak ah siseh, a herhmi sayot satan vialte siseh, nangmah nih maw Bawipa tlamtlinter law rian neitu maw Bawipa ṭuanvo neitu hna zong an thinlung chungah bia chim law cutite cun hi sayot satan zong tling tein a hmuh khawh i maw Bawipa rian zong a ot khawh ve i a kutke tein a dir kho vemi na salpa si khawh nakhnga nangmah tu nih lamhruai ko tiin thla kan cam. Cu lawng si loin hika ah Van Ceu Mang zong nangmah na dawt i kan ram harsat ruangah maw Bawipa USA vawleicung i maw Bawipa fimthiamnak a san biknak hmun ah siangkai kho dingin caanṭha na pek i a siangkainak zongah maw Bawipa chambaunak tampi um lai phaisa lei in chambaunak zong um ko lai sihmanhsehlaw nangmah tu nih umpi law kilveng law cu a herhbaumi vialte zong cu tlamtling khitkhet tein sianginn a dih dongh tiang maw Bawipa kai khotu si khawh nakhnga a caah thla kan cam i cu ve bantukin maw Bawipa hika i kan hmai a dirmi kan nau le pahnih hna zong maw Bawipa Khrihfabu rian ah maw Bawipa an ti khawh ning cio in talent na kan pekmi cio in a ṭuan khomi maw Bawipa ai tel khomi an si khawh cio nakhnga zong an caah thla kan cam i maw Bawipa nangmah dawtnak an theih rih lo a si zong le maw Bawipa hi nifatin nangmah sinin maw Bawipa thawngṭha bia siseh an hmuh an tonmi ah siseh nangmah dawtnak an thei i cutite cun nangmah he ai hawikommi nangmah ah ai lawmmi an si khawh nakhnga zong maw Bawipa cute cun an ṭuan an sermi an tuak an tanmi vialte ah nangmah nih hlawhtlinnak pe ko hna tiin thla kan cam. Khrihfabu ah ṭhatnak ah siseh kan i hrawm lai i chiatnak ah kan i hrawm lai i mitthli tlaknak ah maw Bawipa ai hrawmpi khotu kan si khawh nakhnga na kut cungah kan i ap ṭhan. Tuchun ah maw Bawipa kan nau le pahnih na kut cungah kan i ap bantukin maw Bawipa Khrihfabu zong nih kan cohlan na caah maw Bawipa nangmah zong nih kan cohlan piak ve law thluachuahnak kan pek piak ko hna tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Siahcun rian neitu le chairman nih kut kan tlaih hna lai i zapei benghnak in a lawmhpi hna usih. Hramthawknak thla kan campiaktu in si hna seh, worship a kan hruaitu in siseh, thawng kan thanhpiaktu si hna seh, thla kan campiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Atu caan cu chaw le va in amah Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i chawkhawltu ding le hlasa ding kha zaangfah tein hmai ah va kan chuahpiak u law Baibal ca ka van rel lai. Baibal ca ka van rel lai. Rungrul le carik nih an ei khawh i mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le carik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Chaw le va in Pathian kan thangṭhatnak caan si rih lai. Micheu nih vawlei chawva sui ngun kawl in an vah lio ah kei misual hi Bawipa nih bia chim le tlikpi ding rian a ka khin hi vawlei mi hna zohnak ah cun rian si an ti ko lai. A poi lo ka chim ko lai thlarau fiang lam sung a si kan ram nih zumnak hmuitin kan khen kho lo a poi tuk i na ruat bal maw Pathian cu thlarau a si a biatu nih thlarau biatak in bia ka her na ti bang ka chim ko lai ka nun chung Pathian nih ka thiang thlarau cu nan chungah ka khum lai i ka phunglam zul in nan nung cang lai a ti Pathian phung cu thlarau a si amah hruai kan kal i kan zulh ahcun kan tlau lai lo kan ca a her thluachuah ngeitu nunnak ngeitu Bawipa a si. A poi lo ka chim ko lai thlarau fiang kan sung a si kan ram nih zumhnak hmuitin kan kheng kho lo a poi tuk i na ruat bal maw Pathian cu thlarau a si a biatu nih thlarau biatak in bia ka her na ti bang in ka chim ko lai ka nun chung. Vawlei nih a dolh lai i a lo te lai. Vawlei pum hi rin awk tlak an si. poi tuk e na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si, a biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung. A poi lo ka chim ko lai thlarau fial rian sung a si kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si, a biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung. Pathian cu thlarau a si, a biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung. Van le vawlei a ser i a sermi cungah nawl ngei biktu kannih kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat in ko seh. Bawipa zarhkhat chung kan ṭuan kan kawlnak, kan um kan kalnak cio ah damnak, lawmhnak he lam na kan hruai i vawlei nih a chuahpimi ngaihchiatnak, lungretheihnak, vansannak chung na kan khamh i Tuzing, tuzan le na thawh ṭhan i sunglawi zong dam le lawm tein Bawipa na kan phanhter caah kan i lawm i na min kan thangṭhat ko. Na fale hna nih Bawipa kan ṭuan kan kawlnak ah Bawipa nangmah nih thluachuah na kan pekmi cheuhra cheukhat siseh, kutput thawhlawm in siseh Bawipa ka hin na hmaika kan rak put cang. Hi chawva hi Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak law nangmah nih Bawipa na ram kauhnak caah van hmang ko ti na sinah thla kan cam. Petu vialte hna chungkhar pumpak cung cio ah Bawipa na thluachuahnak tlung ko seh. Hmailei caan zongah Bawipa ti bantukin Bawipa peknak lungthin a neimi an si i Bawipa pek awk lung pek awk chawva zong Bawipa a nei zungzalmi chungkhar pumpak cio si ko hna seh. Culawng salong Bawipa hika hin kan fanu le pahnih kum riat le Bawipa kum khat an tlinnak caah tiin nu le pa chungkhar hna nih pangpar dawh taktak in Bawipa na hmaika an rak put i hi Bawipa nu le pa nih an pekchanhnak Bawipa nangmah nih theihpiak hna law an fale te zong Bawipa nangmah nih ṭhen dawh ṭhen ṭan ṭhenter hna law hi nu le pa caah Bawipa zohchun awk a tlakmi fanu si ko hna seh ti an ca hrang a thla kan cam. Hmaikum atu tik zong Bawipa an chuah cam Bawipa dam le lawm te an phanh ṭhan khawhnak dingah Bawipa caan karlak Bawipa an nunnak nangmah nih lamhruai law umpi ko hna. Kan nunnak kan chawva kan caan na kut thiang chungah chanh buin na Fapa Jesuh Khrih min lawm na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zatein Cathiang rel dingin dir hna usih. Tuni kan rel dingmi cu Hebrew a ngan 13 a hme 10 in 25 tiang a si lai. Kan zatein rel ṭi hna usih. Judah mi biaknak thlam chung i rian a ṭuanmi hna tlangbawi hna nih khan kannih biakṭheng chung i thawimi raithawinak sa einak nawl kha an ngei lo. Judah mi tlangbawi nih. Sinai hmun thiang bik chungah sual thawinak caah saram thisen kha an luhpi tawn. Sihmanhsehlaw saram pumkhat cu riahhmun lengah an khangh hna. Hi ruangah hin Jesuh zong kha hau lengah khan thi kha a si i cucu a thi in mi kha kan sualnak thianhpiak a tum caah a si. Cucaah cun amah sinah khan riahhmun lengah cun kal u sih law a inmi ningzahnak kha va ing ve u sih. Hi vawlei ah hin kannih caah zungzal hmun ding khua a um lo. A ra laimi khua tu kha kan cuan. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaa in kan phuan kha a si i cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi kan raithawinak a si. Pakhat le pakhat i bawm le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuanmi cang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo. Thla kan campiak lengmang ko u. A hmaanmi thil kha tuah kan duh a si caah kan chiaṭha thleidannak kha a thiang ko. Cun Pathian nih nan sinah tuan chinchin ah a ka ratter nakhnga thla rak kan campiak u tiah kan nawl fawn hna. Pathian nih kan Bawipa Jesuh cu thihnak in a thawhter i Jesuh cu a thihnak thawngkhan tuukhal ngan le zungzal biakamnak a fehtertu a si. Cun Jesuh thihnak in a thawhtertu daihnak Pathian nih cun amah duhnak nan tuah khawh nakhnga a herhmi thil vialte cu in pe hna sehlaw Jesuh Khrih thawngin kan chungah a duhmi paoh cu tuah ko seh. Cun Khrih chungah zungzal in zungzal tiang sunparnak cu ko seh. Amen. Ka u le ka nau hna, ca kan kuatmi hna hi a sau zong a sau lem lo i cucaah cun lungṭhawnnak bia kan chimmi hna hi lungsau ngaiin rak ngai u tiah kan nawl hna. Kan unau Timote kha thong chungin a chuak cang i theihter kha kan duh hna. A rat hmanh ahcun nanmah tlawn i ka rat tikah ka rak i ratpi lai. Nan hruaitu vialte hna le Pathian mi vialte hna kha rak kan biakchawnhpiak hna u. Kan unau pawl nih Italy ram i an in biakchawnh hna. Pathian bia cu nan dihlak cungah um ko seh. Cathiang kan relmi Bawipa nih biakchawnhnak kan pek piak ko seh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A hmaisa bik ah Bawipa na min thianghlim thangṭhat si ko seh. Bawipa kan tlin lo cuahmah le kan chambau cuahmah zongah nihin ni tiang kan Khrihfabu a kan vengtu Bawipa na si caah na cungah kan lawm i lawmhnak hi Bawipa chim cawk lo ka ngei ko. Bawipa tuchun ni caan zongah hin aw Bawipa kan Khrihfabu hi ka pa na kan dawtnak cungah hin Bawipa kai lawm tuk hringhran. Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa hika hin kan Khrihfabu chungah ka pa rian khinh a simi hna kan tukhal hna pastor pahnih hna zong ka Pa nangmah nih umpi hna law chungkhar he khuasami an si zongah aw ka Pa nangmah nih umpi hna law na rian an ṭuannak ah Bawipa a caan ahcun a har tuk caan hi um ko lai na tiin nihin ni tiang chungkhar ah siseh ka Pa lam na hruai hna damnak lawmhnak te he khua na saktermi hna kan hmuh tikah hin kan lawm. Nangmah nih kalpi zungzal hna law Bawipa ṭhawng ngai le cak ngai in hmai a nawr khomi mipi vialte Bawipa tu an tu le vialte hna a zohkhenhtu an si khawh nakhnga ka Pa nangmah nih umpi ko hna. Jesuh na min in thluachuah ka pek hna. Bawipa cu lawng si rih loin tuchun nih an kan hruaitu Khrihfa upa, nu upa in mino in Sunday school in mission in Bawipa a dangdang department a kan hruaitu vialte hna zong ka Pa nangmah nih Khrihfabu nih rian khin an si tikah nangmah nih Bawipa lam na hruai hna i nihin ni tiah an kalnak lamthluan ah na umpi hna na zohkhenh hna kan lawm. Nangmah nih anmah le department cio in Bawipa an i tinhmi le an i hrilhruainak cio zongah nangmah nih umpi ko hna, nangmah nih kalpi ko rih hna tiah zaangfah kan nawl. Kan fale Sunday school a kaimi zong atu ah Bawipa caminpuai an phit cuahmah lio si. Nangmah nih umpi hna. Kan fale tete hi Bawipa lam dik lam ṭha a kalpi hnu hna cu Bawipa nangmah na si. Bawipa hika ram ahcun nu le pa hna nih kan duh zong kan duh lo zong ah hin kan chimmi hna hi kan fale nih an ngai kho tawn lo. Ka pa a cheu zapi cu nu le pa duh lo ning hna hin a ummi hi an tampi sihmanhsehlaw nihin ni ah hin mualpho lo tein kan fanau le hna hi Bawipa na chiah hna i ka pa nihin ni ah ka pa lam na hruai ko hna. Hika hin an saya te nih nazi zeimawzat te nazi pakhat hnih chung te an chimh cawnpiakmi ta hna hi ka pa nangmah nih thlaw kan chuahpiak hna law Bawipa lam ding lam ṭha ah Bawipa nangmah lei hoi kar hlannak ah an theih i Bawipa a kal khomi kan fale an sinak hnga nangmah tu nih umpi ko hna. An saya te zong nihin ni tiang nangmah nih lam na hruai hna i lungsau tein kan fale an cawnpiaknak hna zongah Bawipa kan lawm, na min kan thangṭhat. Nangmah tu nih umpi ko hna. Jesuh na min in thluachuah ka pek hna. Bawipa tuzing caan ah kan Khrihfabu chung zongah ka pa hika zong hin ra kho loin Bawipa taksa a dam lomi zong inn ah ai zohkhenhmi le ka pa sizung ummi zong an um men ko lai. Ka pa nangmah tu nih umpi hna law hika ah hin Bawipa a rami zong Bawipa a dam lomi zong an um men ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa anmah le an dam lonak le an thlopbulnak cio ah khan ka pa nangmah tu nih damnak te he lamhruai cio ko hna. Sizung ummi siseh, ihkhun cung i a ril komi hna zong ka pa nangmah nih damnak te he lamhruai ko hna. Bawipa na cungah hin kai lawm ko. Bawipa cu lawng si rih loin Bawipa tu chun ni caan ah kan nu le hna pum lawng loin a ummi zong an um hna. Bawipa a luat ciami caan ah kan ṭhatnak si lo, kan hlawhnak si lo na tein Bawipa kan Khrihfabu chungah fanu fapa a neimi tete zong nihin ni tiangah dam te le lawm tein le tlamtling loin um loin kutka tlamtling te le dawh tuk tein fanu fapa hi kan hmuh tawn hna. Kan i lawm tuk hringhran ko. Na sinah hin lawmhnak bia hi chim cawk lo kan ngei. Bawipa atu ah nau a keng rihmi hna Bawipa nangmah nih umpi hna law thlakua chung nau an pawinak ah kan nu le hna nih damnak lawmhnak te he an um khawh nakhnga le ka Bawipa tu chun ni ah tikcu le caan fanu fapa mui kan hmuh tikah na sinah hin lawmhnak bia kan chim khawh ṭhan nakhnga kan zaangfah ṭhan ko rih. Bawipa kan lawm tuk. Bawipa cu lawng si rih loin hika ah hin kan pastor te nupa Kawlram lei in Bawipa hika hmun hna an rat khawh tikah nangmah nih umpi hna law an holh lei lam a hruaitu Bawipa nangmah na si. Hika US ram chung an cam an vahnak zongah nangmah nih umpi ṭhan hna law a caan a zan ti i an rian an khai a dih tikah dam le lawm te zong in an kir khawh nakhnga hika hmun zongah damnak te he na thlarau in lam hruai ko hna. Bawipa nangmah nih zohkhenh ko hna. Cu lawng hmanh si rih lo tu zing caan zongah hika hin Bawipa kan saya pa zong nih Bawipa thawngṭha a kan chimh dingmi zong minung a si a chimtu cu Bawipa nangmah hong si ko law a phuanmi thawngṭha hi ka a rami kan dihlak nih hlawknak kan cah damnak a si khawh nakhnga na thlarau in lam hruai ko. Jesuh na min in thluachuah ka pek. Bawipa cu lawng si rih lo, tuchun ni caan ah hin aw kan Khrihfabu chung zongah khual a tlawng i lam a li i chicken farm lei in si hna seh, a kenkip ah ka pa ai chuk ai vai cio mi zong nangmah nih umpi ko hna. An khuan tlawnnak cio zongah na thlarau in lam hruai ko hna. Bawipa nangmah nih an zeizong vialte, an um an kalnak zeizong vialte lam ṭha hruai hna khuakhangtu Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Tuchun ni zongah Bawipa ṭhalei cung nu te siseh, keimah ka fale Van Bawizi le Emily zong Kawlram lei an tlun lio te si i an kal lei lam na hruai hna. Atu zong Kawlram chungah Bawipa an tlun an len cuahmah lio a si hna hi zong hi nangmah tu nih umpi hna law Bawipa nangmah nih Bawipa lam hruai ko hna. Miphun le ram caah an ṭuan khawhmi zeihmanh um lo na tein ka pa nangmah tu nih an fimnak tete kha ka pa nangmah nih hmang hna law ka Bawipa hi tluk in kan Kawlram a buai i mipi hna zong lungrethei in mipi a zohkhenhtu kan pa kan ralkap pawl hna zong an thih cuahmah lio le ka pa atu ah awlokchong in mipi hna zong Kawlram buaibai tuk le awlokchong in um lio caan ah hin ka pa kan zaangfah ko. Tuchun ni caan zongah ngaihchiatnak a tongmi zong an tampi ṭhan lai. Nangmah tu nih kan zaangfah law hi kan ram te hi dai ko cang seh law hi kan ram dothlennak hi Bawipa a fak tuk hringhran ko. Ka pa nangmah tu nih kan zaangfah ṭhan ko. Bawipa tuchun ni caan zong hika hmun ah kan Khrihfabu hika hmun a ra kho lomi zong nih hmaizarh caan ah cun mi tampi hika hmun kan rat i Bawipa hika hmun kan rat tikah hin kan nunnak dihlak le kan thazaang dihlak, kan ṭhawnnak dihlak hika hmun te kan rat i ka pa nangmah kan i din lo cun Bawipa vawlei a hnangamnak he a um hrimhrim lo. Bawipa tuchun ni caan zongah hika kan rat khawh ah hika hmun te ah hin Bawipa kan lungretheih kan vansannak te kha kan ap i nangmah ah lawm tein kan nun a um khawhnak kha na thlarau lam kan hruai. Bawipa kai lawm tu ka pa tuzing caan ah kan Khrihfabu caah tampi hal kan duh ko nain mitling lo ka si, a hal zia kan thiam lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan hal khawhmi te hi a ṭha rem na ti thluachuah kan pek piak law nangmah nih lam kan hruai law zarh khat chung kan um kan kalnak cio zong na thlarau lam kan hruai law thawngpang ṭhalo um lo tein thawngpang ṭha te Bawipa na dawtnak te he zarh khat chung zongah Bawipa khua kan sak cio i Bawipa hmai zarh hika hmun zongah hika hmun te na sinah lamnak bia kan chim khawh ṭhannak kha na thlarau lam kan hruai ko. Kai lawm tuk hringhran. Khamhtu Jesuh na min zaangfah in thla ka cam Bawipa Pathian. Amen. Tefa tampi na ngei lai, na ngei liomi nunau hmanh in Bawipa thluachuah na ni bangin a tlang lai. Kaltakmi le Hlawtmi na si ti lai lo, ningzahnak na in ti lai lo. Bawipa nih maw Khrihfabu thluachuah an pek lai. Na umnak tlang kha ngan deuh in sa tuah. A hri sau in a tung kha fehter chin hna. Na ramri ka kau deuh hna, na ramri kau hna, a kam kip in na ramri kau hna. Miphun dang umnak ram ah khin na mi hna nih an co ṭhan lai. A kimmi khua cu a linsa ṭhan lai. Lungretheih thinphang in um ti hlah, na khuaruah khuaruahhar hlah. ram Bawipa kut nih an sersiam cang lai. Sersetnak si ti lai lo, umhar in na um ti lai lo. Zumhtlak na rak si lo lio kha na philh lai. Na no lio in Nangmah an sersiamtu cu ralkap Bawipa kha a si. Leicung dihlak a uktu kan Pathian a si. Na umnak tangka ngan deuh in sa tuah. A sau in a tung kha fehter chin hna. Atu na ramri ka kau deuh na, na ramri ka kau na, tungvang a kam kip in na ramri kau hna. Miphun dang umnak ram hna khi na mi hna nih an co ṭhan lai. A kingmi khua cu a linsa ṭhan lai. Lungretheih tum bangin um ti hlah, na khuaruah na Bawipa kut nih an sersiam cang lai. Ava nih a kaltakmi lenglo bantuk na rak si kha, na sining vial ruat ṭhan law philh hrin loin. Bawipa nih dawtnak thukpi in an hlam ṭhan kha na hngalh lai. Zungzal in kan dawt cang lai. Bawipa nih a ti. Na umnak thlakam kha ngan deuh in sa tuah. A hri A hri sau in a tung kha fehter chin hna. Atu na ramri ka kau deuh na, na ramri ka kau hna. Tungvang A kam kip in na ramri kau hna. Miphun dang Miphun dang umnak ram hna khi na mi hna nih an co ṭhan lai. A kingmi khua cu a linsa ṭhan lai. Lungretheih tum bangin um ti hlah, na khuaruah Bawipa kut nih an sersiam cang lai. Mino hna, nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hi bantuk hin a lenglei ah nuamhnak thilri tampi um lakah mah duhthimnak he hi bantuk hin Khrihfabu le amah Pathian thangṭhat le upat peknak dingin hi bantuk hin zarhchiar te a hlathiang na kan sakpiak le nan caan na kan pekpiakmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ko. Thil hi a umnak te i a um ah hin duh a nung i ai dawh khun i leng i mino hna nan tlun nan len lio nak nakin hi bantuk hin amah Pathian sunparnak la a hla thiang nan chak i hi bantukin biakinn ah nan awzai i caan nan hman cio hi nu le pa hna le amah Pathian mithmun ah nan dawh lem nan dawh cem lio caan a si. A sunglawi tuk. Hmailei zong hi bantuk hin nan caan pe zungzal ko ti zong kha van chim zong ka van duh ṭhan. Hi bantukin a dawh taktak in a chuah khawhnak dingah hla kan cawnpitu upa hna Smith pa si hna seh, Johan pa si hna seh, Jonathan pa si hna seh, nan cungah nan caan tampi pek in hi bantukin dawh taktak le ṭha taktak in na kan ṭhithruainak cung le mino hruaitu upa nan zate cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha van chim ṭhan zong ka duh fawn ko. Hi bantuk hin lungthin dihlak in kekkuai in Khrihfabu ca siseh, miphun ca siseh, thla kan campiaktu kan nu cung zongah lunglawmhnak kan nei. A hleiin kannih Khrihfabu hi Pathian nih vel a kan neih i thluachuah a kan hrawmhmi lakah khualei lailei in a hung kan tlawngmi tete nih hi bantuk hin a thawngṭha bia in siseh, taksa in siseh, thlarau lei in a van kan pal khawh lengmangmi hi mi vanṭha kan sinak a langhnak a si. Tuzing caan zongah Reverend Kap Lian Thang zong Rengkun lei in hi bantukin thawngpang chia lakah kannih Khrihfabu hna zong na caan tetkhawt ngai lakah caan ṭha caan sunglawi na kan pek i thawngṭha chim kho dingin na caan na kan hrawmh caah kan i lawm. Atu caan cu a fapa Reverend Kap Lian Thang le Thiang Thlarau sawmnak kan za tein lunglawm tein kut benghnak in sawm hna usih. Siseh tunai ah kan chairman nih van kan sawm viar cang la van dir cu hau ti lo nain tlawmpal te van kan tlawnnak le amah kong te van chim ve ta ka duh le hi Reverend Kep Lian Thang a si le tunai kha kap ti le van i palh sual rua maw si maw e le i kha van i dang deuh sual la ruah zia van kan thiam lo Reverend Kep Lian Thang le innchungnu hika hin innchungnu hi ka hal tikah hin amin a ka chim duh lo a ka chimmi cu nu ṭha ti lawng a ka chim le amin tling a ka chim siang bak lo le tu hi nu ṭha ti lawng ka theih ve le tutan ah nan khual lam ah na kan pal pah le kan i lawm ti te kha van chim ka duh mi si kan Khrihfabu te zongah caan na kan pek i thawngṭha hrawmh kho dingin tuni ah hin caan na kan pek ca zongah kan i lawm ti te kha van chim ka duh. Nizan zongah nubu ni nuamhnak ah a kan telpi i an tha ba ngai tu hi an khual lam in sihmanhsehlaw na kan dawtnak si ti te kha van chim ta ka duh mi si. Hi ani hi kan i theihnak cu Hakha ah ṭhah ṭi khen siangkai ṭi te kan si. Ṭhutdan ah a ṭhu ṭi te kan si. Tang sarih kan ṭhu ṭi kan kai ṭi. Tang riat kha anih hi Hakha i a ṭhah kah hnit sianginn khi an van on caah khan Kohti kun pawng ah khin an um i a ṭhah kah hnit lei ah annih kha ai ṭhial i cu in cun sianginn kai ṭi ti lo i kha khan Hakha ah crusade a um i cu crusade ah cun tangriat kharpi ah atu a ṭhah hnit ah cun khuathar sianginn ah cun cu ah cun crusade kan kai ṭi kan piangthar ṭi nikhat te ah zan khat te ah tette zong kan khang lai kan ti min kan pek ṭi cu min kan pek ṭi in cun keimah kha tette khan an van ka u i minung kan tam tuk atu Hakha i khuathar certual ah khin si ko khan khan minung kan tam tuk tikah khan tette khang min an tam tuk ahcun caan rau tuk lai an ti keimah tette ka khan in nang cu a thaizing zan ah an ti a thaizan ah tette khang mi si cu ti te cun a thu dir ti mi kan si cu lawng si loin anih hi BA Kawlram ah Mandalay ah BSc si ka BA hme BA a dih hnu in Bible siang na kai i MDiv a dih i atu hi Asbury Theological Seminary ah khan Dimin program a tuah cuahmah pah zong a si. Cun a rianṭuannak lei kam ah anih hi Kawlram ah Free Methodist Church i hruaitu pakhat a si. Annih an i kawh auh ning hi superintendent tiah an i ko au i atu kanmah CBC USA bantukin GS khi a si, president a si i Khrihfabu 48 an nei Kawlram chungpi ah cucu a hruaitu a si. Cu lawng si loin Kawlram ah fimcawnnak lei ah boarding school an nei i cu boarding school ah cun kan theihfian khawhnak ah kan fapa simi Bawi Lian Hmung zong khi anmah boarding school tein tanghra awngmi si i a ka bantuk khan an rianṭuan ning kau ngai ngakchia zong an zoh cun ministry lian pipi an nei atu ah Bible sianginn zong an nei i cuticun Kawlram ah Pathian rian a kauh khawhnak dingah tiin rian a ṭuan cuahmah mi an si ti te kha van chim ka duh. Tunai hmanthlak nan van tar i fanu fapa Bawipa nih pali thluachuahnak a pek hna i Joanna pa le nu tiah auhmi an si. Johan si loin Joanna pa le nu ti si i cu Joanna cu atu Michigan ah hin student visa in Mirang hna sinah sianginn a kai cuahmah a si i nizan kha a nu he an i chawn i Ohio ah ka van i ṭhial ko lai ti ti Ohio ah hin rian ka van sok lai i ka rian sok duhmi Ohio ah um i zeitik ah dah ka van i ṭhial lai ti a ti i nizan ah khan capo in laksawng an hmuh ah khan kan member ah an lut colh lai ti kha an ti i ahi voi a nek i an rat ṭhan tikah cun kan member an lut te lai ti kha van langhter ta ka duhmi si. Kan i lawm tuk tu ni ah caan ṭha na kan pek i kan Khrihfabu te zongah thawngṭha chim kho dingin nan nupa na kan telpi caah kan i lawm i nan kir tiang Bawipa nih lam an hruai hna sehlaw nan Khrihfabu nan rianṭuannak nan ministry zong Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti te kha van langhter ta ka duh. Cucaah cun ka van dir ve laklawh ko le a donnak ah zapei van beng ṭhan ko hna usih. Kan teng te ko lai. Siseh kan lawm. Hallelujah. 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 Hika van phak in nan pulpit i hallelujah vui thum tal chim lo hin cun hmai khah ding si lo. Pathian a ṭhat ning kha ka chim duhnak si. I kan van theih bantukin atu ah kannih Kawlram ah rami kan si. Atu ah Kawlram ah zeidah cang timi kha cu chim hau loin kan theih cuahmah mi si. Mi tampi cu kan fale hna, kan naule hna hlaremh duh zongah hlaremh khawh lomi tampi an um cang. Kha lio ah Pathian hika hmun ah hmunkhat te kan thangṭhat ṭi hna, a hlathiang kan hrawm hna, a biathiang kan hrawm hna, a sunglawi tuk hringhran timi te kha van chim ta ka duhmi si. Kanmah Siatluang nih khan kan konglam kha a chim cang ko i tampi kha ka van chim ti lai lo i kanmah chungkhar kong te pakhat van chim ka duhmi cu mah khi kanmah family kan si. Kan Falam family si fapa pakhat le fanu pathum kan ngeih hna i nupi cu pakhat te ka ngei. Kan nu zong a ra. I na kum kum hmasa khin Ka, ka u upa bik Dar Sui kan ti i Kalaymyo ah an um. Cucu COVID in a thi i a fanu te kha kanmah sinah kan i cawm i kanmah sinah siang an kai. Khika a hriang bik nu te khi si. I fanu pali fapa pakhat a ngeimi kan si tinak a si. I tu ah i kan Kan fa upa bik min tak hi Johanna ti si. Atu Michigan ah siatluang le van ti bantukin siang a kai cuahmah lio a si ve timi te kha chungkhar kong he van van pehtlai in van chim ta ka duhmi si. Cun Laimi cu khoika khua dah na si timi kha Kan hal ngaimi si le atu kha vai ah khua pakhat le pakhat i theih zong kha Laitlang ca cun ṭha ko tiah ka ruah le keimah ka pa a chuahnak ngai hi hmunhal a si i hmunhal a kan ti hmunhal kan si cun ka nu hi tikir ah si ka pa hi tikir ah pastor ṭuan i tikir ah kan chuak kanmah hi le tikir ah kan ṭhang tangli tiang hi tikir ah kan ṭhang i tanga kan sin Hakha ah ka pa kha an van ṭhial i Hakha ah kan ṭhang i voi ah Dawrthar ah khan kum khat kan um cun Khuathar ah a kan ṭhial ṭhan i Khuathar ah khan Hakha Khuathar ah khan a ṭhangmi kan si timi te kha van chim ta ka duhmi si. 2000 khan Rengkun ah rianṭuannak kan thok i 2000 in nihin ni tiang Rengkun ah khua a sami kan si. Myo Dakung, North Dakung timi ah khan khua kan sa i YLBC he khan namah kha sister conference sorry sister chat nan si. I an pastor te le an Khrihfa upa khi aa kom ngaimi hna kan si lakphak ti kan ding ṭi tawn hna. Mission rianṭuannak in nan van bawmhmi tete hna zong sharing a kan tuah pah tawn i vai ah nanmah rianṭuannak thawng in Kawlram zong thluachuah kan hmu i America nih kan van phak tikah hin nan sinah lawmhnak bia chim lo hi kan um kho lo. Zeicah kan ti si ahcun kan mitthli tlak zongah a kan tlakpitu nan si, kan har zongah a kan harpitu nan si, kan lawmh zongah a kan lawmhpitu, kan sining vialte a kan hrawmhtu nan si caah Kawlram in a hung phanmi ka si caah Kawlram aiawh in kan lawm tuk timi kha pakhatnak ah van langhter ka duhmi a si. Hmailei zongah hi bantukin pakhat le pakhat kan i dawtnak, Laikhat kan sinak, zumtu pakhat kan sinak hmailei zongah philh lo tein pakhat le pakhat thlacamnak an siseh, dawtnak nan langhtermi kha van pehzulh peng ko law timi te zong kha Kawlram lei in nawlpat zong ka van duh chih hna timi te kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Saya Tluang kha zeitik tiang dah ka chim lai ka ti kan bulletin ah kan ṭial ko kha pakhat in pathum le cheu tiang a ti le i American van phak ah hin cun caan kha van upat ngai kha hau i zeitiang dah caan kan ngeih lai timi kha i ka van ṭha ngai hi pathum le cheu ti si tu hi pahnih le cheu tling rih lo le sau nawn te caan ka nei ko lai hi i vai ah hin research an tuahmi ah hin American ah hin phung chim tikah hin ti thawngṭha chim tikah hin an uar bikmi cu minute hlei ngai in minute pukur karlak hi an uar bik ti si. I mah nak cung i a van sau deuh ah khin cun a ṭhat tuk dah ti lo ahcun minute 30 cung na chim ah khan cun hmailei ah cun an a thiah ti lem lo ti khi si. Le cucu research an tuahmi pawl nih an chimmi si mu. Cun Asia ram ah khin phungchim khi minute pakul in 30 karlak hrawng khi an duh bik ti si. I a va ṭhat ngai ko ahcun minute 40 in 45 pin khi cu Asia ca khan cun a har ngai cang an ti. Cun Africa ram ah khin an timi cu Africa ah khin cun a tlawm bik suimilam pahnih na chim lo ahcun an thinhang ti si. Aa pummi kha lamhlapi kan rak rai kan na pum i suimilam pahnih lawng thawngṭha bia ngaih ding ah kan na capam tuk an ti ti si le kan pastor pakhat nih a chimmi cu ka tim le American ah cun mi hlei ngai in pakul kha ka tim le ka tim le pakhat le cheu hi a sau bik ka tim kho ti ka chim le pakhat le cheu ah ka dihter le voi ah an chairman pa nih a tawi tuk thok than hna usih ti a kan ti ti mah cun Africa ram kan phak ah hin cun thawngṭha chim ah kan pek ahcun a tlawm bik suimilam pahnih hi cu nan i timh hau ti khi Africa tlawngmi pawl experience neimi nih cun a kan chimhmi khi si. I kannih hi tuzing hi Africa ram nawl zong a herh le kan cawng pah ko lai. A herh le American nawl zong kan cawng pah ko lai le Pathian nih lam a kan hruai ning tu selaw tuzing cu i zeiti si zong ah Kawlram in hi a a rak ra ve mi ka si caah khan ṭhahnem deuh in ka chim si zong ah khan ṭhahnem deuh te khan ngaih khawh zong ka van zuam piak hna lai i hi hnu cu kan thiah ti lai lo ti kha si loin Kawlram lei a rami cu kan thiah ṭhan te ko lai ti bantuk phun hna khan na van kan ruah piak ding ah khan ka van duhmi kha si. Zaangfahnak ten ka salai he okay ṭha tuk ka lawm tuk. Okay. Hika kan hong phak ah khan lawmhnak an kan khat thluachuahnak he zeicah kan ti si cun nizan kha Dayton ah sia tluang nih khan thaithawh ei lo bak khan an van kan lak a ruang cu kan nu bu vai ah ka palh sual cu ka ngaithiam te mu vai ah a tan thut zong kha ka thiam pah lai lo le Hawking ti sama ma Hawking ti se eh Hawking Hills National State Parks ah khan kal ding khan kan nu bu hna nih an timhtuah i kha kan kal ṭi hna cun a nuam ngai hnga ti kha si. Kanmah zong kha kan tha tho tuk i deihlan bak khan an rak kan lak siat tluang nih kan hong phan i kan nupa in kan van zul kho ve hnga kan ca khan cun kan a lungsi taktak i kan a ngaichih bak lo nizan kan kalmi kha i a kalmi vialte zong kha nan ngaichih lai ti ka zum lo a kal lomi zong kha nan ngaichih la lo zeicah kan ti si ahcun a nomh kha nan thei lo ca mu eh ngaihchih awk nan thei la lo le nizan a kalmi kha zan hnih a za le pahnih ti si le kanmah nupa kha kan i tel ca khan za le pahnih kan si le zakhat bak bak nan kal i American ahcun nubu hruainak ahcun vai ah aa lungrual bik nan si lai tiah ka ruah. I a nuam taktak. Cu lawng hmanh cu si loin khi vai ah khan lucky draw ti sama khi mah khan nan min tial cio ti sile kan nih Kawlram lei mi kha kan tial ngam ve kha ma kan ti le a tial ko tial ko vai Kawlram lei mi zong a kan ti le ma khai kan man tial le kan tial lio ah khan saya tluang nih tial ko nan poh la le kanmah na kan pek te ko la cu ti khan kan tial pa khan a ti le mah cu cu kan van tial le mah kha kha a min an theih bal lomi kha a si caah khan thaizing bak hin kan member na lut lai ti kha laksawng lak hlan ah khan an van thanh ai le tuzing hin cun nan member kan si cang hi mu phil lo si ni zeicahtiah cun siatluang nih a kan tuahpiak lo zongah nubu nih a kan tuahpiak cang Le khikhi kan paohmi te kha si. Le vai ah siatluang nih a ning kha chuah cang caah khan Kawlram lei phurh awk cu ṭha ti la lo. Vai ah kan lawm taktak timi te kha van nolh ṭhan ka duhmi a si. Hika nan chat hi hika nan biakinn um hlan ah hin 2012 ah hin ka rak phan cang. I cucu 2012 ah ka rak phan i hika hin ka ṭang zacung lian pa te inn zongah ka rak phan. Cun hika hin a bik in vai ah Haku Hana Lian nu te hin kan rak tlung i mah cun Hana Lian pa nih nan caam a tawi tuk kan Khrihfabu he zong nan thei men lo zarh zong nan hman lo caah nikhat te ca caam uh law zeiti si zongah vok kan thah ta ko hna lai an rak kan ti le kan nih kha schedule suai cia dih kan si year ticket kha cawk cia dih kan si cang kha ca khan nan mui vai ah kan van hmuh ta hna cu kan rak kan lawm tuk ko zeiti si zongah kan kal ko lai hmailei ah caan ṭha um te ko seh ti kha mah ticun vai ah khan Dayton ah khan Air Force Museum ti bantuk zoh ding phunphun kha a kan zohpi chun tlak cun kan rak kir ah hika nan biakinn hi an rak cawk ka te a hmun hi an rak cawk ka te sin ka thei Eka hlei nga kan cawk i cika cun bawlung kun si ticun kan sak lai timi kha phunphun khan saduh a thahmi kha an rak kan chim i zeiti si zongah pastor pakhat na sila hika tein thlacam ta a rak ka ti le hika hmun te hi 2012 hlan ah a cheukhat nan phan rih la lo thlacamnak te zong ka rak neih cangmi si le tuzing ka rak phak tikah hin thawngṭha cu nan ka thiah ve ding hrimhrim si ko tiah ka ruah si khakha Ruah lo piin caan zei a hong kal i COVID in a hong zawt tikah khi an van kan thih tak tikah kanmah Kawlram lei zong in kan rak i ngaihchiat pi tuk hna. Vai ah funeral nan rak tuah lio zongah a zanṭim sinain a dih tiang zong khan kei zong kha Kawlram in vai ah online in ka rak zoh ve i zeitluk in dah Pathian nih a hman i nan Khrihfabu hman timi zong kha kan van theih kan van theih chinmi si. Ngaihchiatnak sihmanhsehlaw Bawipa nih a tuahmi thil cungah khan ahohmanh complain kan tuah dingmi kha um ti lo, Pathian sinah kan lawm ti kha nihin ni ah kan chim dingmi tu kha a si deuh timi te kha van langhter ta ka duhmi si. Atu ah hin Siatluang nih khan zeitindah kan i pehtlaih ning le zeitindah kan i komh ning a si timi kha van chim dih cang le anih hi milung dai taktak si le khi milung dai tak ka ti tikah mu holh tlawm ngaimi khi si, holh tukmi khi si lo kan i komh ah hin mu camping kan tuah lio zong ah cun kan hmun khat te bak kan i ṭi rih cu mu, kan i ṭi i kan piangthar ṭi, min kan pe ṭi. Vai ah amah a van khan bak khan minung nan tam tuk cang le thaizing ah nang cu na khan te lai kan ti le nikhat te ah khan kan khan khawh lo nak tu khi si i Siatluang hi nan van theih dihmi si. An nu hna hi zeitin dak Siatluang nih a ṭhit khawh hnga timi khi ka ruat mu, mah tluk mui dawh khi mu si. Sia mah mawi te hi vai ah MD kan kai lio ah hin BTI in kai i a kum ngaimi kan rak si hna i aho tlangval nih dah ṭhit te hnga timi khi kan rak ruahmi si le ruah lo pin Siatluang nih ka kawipa nih a rak ṭhit ko le zeitin dah Siatluang nih a hlen luklak hnga maw zeitin ka ti le vai ah Pathian a duhmi si fawn, a pa le chan in mu Pathian duhmi an si i innchungkhar khar kan van hmuh ṭhan hna tikah hin kan lawm i Omaha an um lio khan cu voi hnih hrawng ka rak tlawng hna i an chat zong ah khan thawngṭha zong ka rak chim bal i i kan keimah lawng kong ka chim le kan nu kha, kan nu hi amah hi vei si i thau kan ti khawhmi si, nan duh lo le um ko seh. Amah hi thau chuak si i a pa hi cawng sia rak si, sia ci Rosang kan ti. Rosang cu nan man theihnak dingah Steven nu te, Dr. Maureen nu te an ta khi si i Chan Ceu Cung nu te an ta khi si. An nih kha cawng sia an si tikah khan an ṭhial lengmang i vei ah thau an um lio ah hin a rak chuak i vei ah Tial Tin Thai, ka pu Tial Tin Thai pa nih khan cun a rak chuah lio ah hin vok kan kanmah nih vok kan rak thah piak te i cucu vei ah anmah hi Lungler ti cun an ti nain Lungler hi voikhat hmanh phan bal lo. An pa le kha donghnak bik Lungler an um a si caah khan Lungler an ti. Hika ka tang Cung Lian pa nih hin cun Atu nu tha a pi le na nu sama cu chuak khat te an si te. I mah kha hika hin chungkhar kan i pehtlaih ning kha kan van i thei chinchin hna. I ka van chim deuh a si ahcun kan i van i pehtlai dih ko hna lai he Laimi cu mu le kha vial kha kan i lawmhnak siseh law. Vai ah tlawm tein sorry kan sehtlai tu kha zaangfah tein van kan bawm ta u law. Okay. Ka van a hram thok ah khan van kir ka duh le. Okay. Ah. Okay, next slide zang fate next slide rak ka bawm ko. Se. Okay. I tette khan ka van duh ta mi cu nan theih bantukin vawleicung pumpi nih kan tuarmi cu nanmah zong nih ngaihchiatnak nan ton, kanmah zong nih kan tonnak cu COVID zawtnak kha si. 2021 June thla ni 24 ah khin ka u upa bik atu ka van chimmi ka upa bik kha Kalaymyo ah COVID in a kan thihtak. Zinglei 7 hrawng ah khan a kan thihtak i cu zanlei ah cun keimah ka pa nau bak nih khan zanlei suimilam 8 hrawng 7 hrawng kha si Falam ah Sia Cung Lian kan ti le ka pa nau nih khan COVID in a kan thihtak fawn. Cun a hmaizarh ah khan ka nute nih khan COVID in a kan thihtak ṭhan. Le COVID nih khan zei kan ti lai ngaihchiatnak a kan phurh ngaingaimi innchungkhar pakhat kan si ve. Cun July thla kan hong phan i July thla Na 12 hrawng ah khin, sorry, ni kua ah khin kan nu hi COVID in zawt hram aa thok ve. Mah kha khan voi ah a van ka dawt ngai le cu a laksawng cu keimah sinah khan a van ka pek i vai ah COVID khin ka van zaw i cu kei kha ka zual ngai i nihra le zanhra bak kha oxygen ka dawp. Nihra le zan sara oxygen ka dawp i ka zual tuk tikah khin tlawmpal te matin ka van cawl cang ah khin ka ṭang hi a fak tuk i mah ahcun zei si cun ka van khu i ka khu ah khin ka khak he thi a hong chuak ka kaan mu thi a hong chuak i mah ka kha tlawmpal te cang hmanh khi ka celh ti lo. I i cu i cu chim lo a cang hmanh kha ka cang ngam lo. I tlawmpal te vai ah van zau ding si ah khan ka thaw a ka phih i thi colh ding khi ka si. Mah ca cun oxygen kha ka hmur he ka ka hmur he ka hnar he double an ti la maw an ka pek i pakhat lawng nih khan a ka tei lo. I ṭhutdan cungah cun ka ṭhu i kaa hngilh kho lo. Ka tha a di tuk cang. A caan caan ahcun khi kan moral khi a dawng tuk i zei ruangah dah keimah lawng kan chungah hin oxygen dawp nan ka rinh nan ka chan ve lo ti tiang khi ka ruahmi cu si. Ah ka hrut sual lai ti kha ka phang le keimah le keimah kha ka tak ka si i lungcen kha ka pe ka thi ahcun si khawh ṭung lai lo ka ti. Cuticun nihra le zanhra ka um cang i ka celh ti lo i cucu August thla nikhat a hong phan i cucu zarhpini a si. I deika te ka si nihin cu hiti ning in ka nun a si ahcun ka thi cang lai i ka celh ti bak lo. Zeiti si cun nihin cu ka donghnak ni si cang caah zaangfahnak tein kan rianṭuan hawi an si zongah kan hawikom an si zongah na chawnh khawhmi paoh chawn hna law nihin cu thlacam thlacam lawng si lo bak in rawl bak in kul piak hna seh ka hawikom nih khan Khrihfabu nih khan tiah ka ti. Ah thla cu na campiak lengmang ko mu cu ana saya ka ti kan nu nih khan ana hlah vaya thlacam vaya rawl ulh bak hin hin hi cu thla rak campiak ko hna seh an ti ti kha a chimh hna i Pathian zaangfahnak in rawl ulmi khan tam ngai mah ni cu i a cheukhat cu khuapi zong in a kulh piakmi lai lei hna cun an um i oxygen he lungrethei tuk in thaba tuk in Mah ni cu ka ṭhu i zanlei suimilam 4 hrawng a si bak ah khin ka ṭang bak hin ka ṭhut ko lio ahcun oxygen he ka ṭhut ko lio ahcun ka ṭang bak hin bawlung tiapi khi si ko a pumpi khi a van a hrual le a vai a lin hutpi khin mu a chuak khi ka theih ko bu ti a chuak i ma a chuah bak ahcun ka tak khi a zaang tuk in ka theih i ka dam bak khin ka ruat ko mah cun e kan nu hi ka ṭang bak hin a sami pi a chuak a lin mi pi chuak cang i ka zaang tuk ka dam rua zaangfahnak tein vang kihter u ka ti nurse kan hlan mi um i amah he nurse he ka zak an van ka che i ihnak ah an van kihter colh a hlan ah cun mah ti tlawmpal te ka cawl hmanh ah ka khuh i thi a chuak mi kha mah ah cun ka khuh ti lo ka ṭang fak ti lo ka van bok i ka van hngilh colh mah ah cun oxygen kha duhsah tein an ka pekmi kha a rak ṭhumh i hika in oximeter timi kha 24 hour in an ka ṭat i oxygen kha 90 tang hrim kha cu ṭumter hlah ti kha si 90 tang a ṭum paoh le a ring a ring paoh le oxygen kha double in pek peng kha si mah cucu ka van na hngilh cun duhsah tein a rak ṭhumh i oxygen kha a pi dih tiang ah khan a ring ti lo ka oxygen kha punghman te a hong si mah cu zanlei suimilam 7 hrawng ah khin fong a van kan chawnmi an tam ngai cu a kan chawnmi an tam ngai i cucu zeidah si ti ahcun thla an cam rawl an ulh lio i keimah kong i an hmuhmi a cheukhat kha an van kan chimh Mah cu tam ngaite a kan chimh nain pakhat a kan chimhmi cu Chainung khin si. Chainung pastor pa pakhat nih a van chimmi cu thlacam rawl ulhnak kan sawm caah khan zingka tein Khrihfabu he rawl kan ul ti biakinn ah rawl kan ul i suimilam 3 hrawng a si ah khan vai ah thaithawh loin kan ul cang i zanlei hi cu rawl chuan kan duh an ti i Khrihfabu kha an lawi dih cang ti le amah lawng kha biakinn ah cun khupin thla ka cam rih ti ka cam i mah an lawi hnu thla ka cam lio ah cun khupbil in si ko nain kaa hngilh bak lo ti mah ah cun zeidah ka hmuh ti ahcun na taksa bak hin te na pum bak hin vai ah meiṭil bantuk i a sami pi khi a chuak khi ka hmuh ti cucu a chuakmi cu a zuang le Chaindung i thla a cam i khup a bil lio bak ah khan a pum bak kha a va tongh. Mah khan a ka tongh i a sa tuk i ka lau tuk le thla ka cam lio ahcun khupbil thla ka cam lio ahcun kaa hlok a ti. Plut tiah ka dir colh ti. Mah cu zei ma si hnga ka ti le Thiang Thlarau nih a ka chim vai ah a kan theihter si ko lai. Pa kip COVID zawtnak kha a dam cang i a dam cang timi kha a vang ka theihter si ko hi timi khan ka ruah. Cucaah cun nan dam ko lai timi kha mah zan ah cun fong an van kan set. Mah ah cun a nupi nih timi cu mah kha a dang kha an lawi pah dih cang i an lawi pah dih cang i vai ah kei zong kha ka ba deuh ka ti i mah kha ka zau a ti ihnak ah ka zau kai hngilh fawn lo i mah ah cun vancungmi kha an rak zuang i keimah kha ki ko lio ah khan vancungmi nih khan an van na kulh dih ti cu an van na kulh dih lio ah cun vancungmi pakhat nih a van chimmi cu kha pa kep lakah kan rak ra i kan zuanpi cang lai ti a van ti ko ti mah a van ti lio ah cun ka ngaih kha chia tuk i vancungmi cu ka nawl hna i ka ṭap i zaangfahnak tein pa kep hi kalpi hrimhrim rih hlah u Khrihfabu ah kan hruaitu si Pathian rianṭuantu si mino te zong si rih caah rianṭuan ding tam tuk aa neih rih zaangfahnak tein kan kalpi kan lakpiak hlah u tiah ka nawl hna i ka ṭap pah mah cun ka au pah a ti mah cun vancungmi pakhat nih a van ka zoh i ah mah tluk in na ngaihchiat i na kan nawl caah atu cu kan la ṭhan ti lai lo an ti le kal hna usih an ti le amah vancungmi lawng kha an zuang a ti mah cun na dam ko lai e ti kha an van kan chimh ṭhan cun Tachileik i thlacam ngaimi pakhat kan neihmi um i mah nih cun nan ihnak khaan cungah hin a ceupi ka hmuh i mah a ceumi cu ka zoh i vancungmi a thla aa zoh i an huh hna kha ka hmuh ti mah ah cun Pathian nih vancungmi hmang in an huhphenh ko hna nan dam ko lai e ti kha mah cu ka dam zan ah cun. thazaang an van ka pek i an hmuhmi tete kha tampi dang zong nih thaizing kip tu an van chimmi ummi ka chim duhmi cu a si ti ahcun keimah ka damnak hi thlacamnak bak in mithmuh kut tongh bak in a dammi ka si. Pathian thawng bak a dammi ka si. Bible ca chungah hin Jesuh Khrih nih thinghmui hma hna a damter hna, a thianter hna, chikkhat te ah mitcaw hna a damter hna timi khi Bible ca khan kan rel i tuanbia bantuk lawngah kan rel sawsawh. A taktak ah nihin ni tiang ah hin ka nunnak zong ah pei Jesuh Khrih hi rian a ṭuan rih ko hi timi hi fiang tein ka nunnak nih a tehmi a si. Nanmah zong cucu Bible ca kan relmi hi a tak in a si ko timi hi nihin ni ah hin ka nunnak in theihter ṭhan kan duhmi hna a si. Mah ahcun oxygen nih ka dawp lio ahcun zeidah ka lung ah a chuak ti si ahcun oxygen ka dawp i kha ti te van din a hau cang khi sampiu te khi soup te khi van din a hau cang ti ah khin kan nu nih khan hika ka kai i oxygen an ka huhmi pi kha a lak a lak i ti kha keu in pep tein van ka dawpter si lo le soup kha keu tein a van ka tu i a caan ahcun second 30 kum bak ah khan ka ba tuk i mah khan oxygen kha a van ka pek colh. Mah khan ka van hrim i ka tha van dam deuh cang ti khan a van phoih ṭhan i cucun zeicahti cun rawl ka na ei lo ahcun na thi lai ti kha na tham lo ti kha ka ti caah khan cucun a ka tuah peng. A ka tuah peng i vai ah a sau bik minute pakhat pahnih hi oxygen lo in kum kho lo. I minung kan nunnak ah hin ti loin rawl loin na hnih na thum zong ka minung ko hnga. Asinain oxygen lo hin cun minute panga hi rak celh ding si lo. Rak nun khawh ding rak si lo. I a ṭhawng ko an timi hi a sau bik ah hin minute pasarih hrawng hi oxygen loin an um kho ti si. Sinain a cheukhat cu minute pahra hrawng khi oxygen dawp loin an um tikah khin a cheukhat cu an van nung ṭhan kho ko nain a tam bik cu an thluak a hmaan ti lo an ti. Cun a cheukhat cu khi zei kan ti lai an kal kho ti lo ti bantuk kha maw oxygen nih khan kan thin te hna kan lung te hna kan cuap te hna a rak kal lo tikah khin khi a rak hrawh cang i pakhat khat khi tam a rak hrawh caah khan rian kha normal a ṭuan kho ti lo an ti. Cu ahcun mah lio ah ka nunnak hi minung ka pumsa ka nunnak i ka herh bikmi hi oxygen a si i zumtu ka sinak ah ka herh bikmi hi Jesuh pei si ko hi timi kha kaa fiang chinchin. Cu ahcun ka kalnak paoh ah hin Jesus is my oxygen tiah tete ka khan peng. Jesuh Khrih cu ka oxygen bak si. Jesuh Khrih loin second pakhat zong hi ka nung ngam ding ka si lo. Jesuh Khrih loin minute pakhat te zong hi a nung ngam ding ka si lo i Jesuh Khrih loin kar khat te zong hi a hlang ngam ding ka si lo. Cuahcun zumtu hna kan nunnak ah hin a biapi bikmi cu Jesuh Khrih he nunṭi kha a si. Cucu Jesuh Khrih he kan nunṭi lo mi nunnak cu kan nun ko hmanh ah zei si parlai timi zei si a min men cun Khrihfa kan si ko lai nain a tlamtling lomi Khrihfa kan si ti khi si. Le cucu hika hin ah, ah, ka lung ah ka fianter ngaimi cu nga khi ti chungah an nun an um tikah cun an duhnak paoh ah an kal an nung. Sihmanhsehlaw nga cu tileng ah an um tikah cun zei a si? A thimi nga an si. A cawlcang kho lomi nga an si. Khrihfa cu kan si ko lai nain Jesuh Khrih he kan nunṭi taktak lo a si ahcun zeidah kan si lai? Khrihfa cu kan si ko nain Pathian mithmuh ah a nungmi, a dammi, Khrih a theitlaimi Khrihfa cu kan si bal lai lo timi kha fiang tein kaa fianmi si. Tuahcun Khrihfa kan si kan ti ko nain ti chungah a tlongmi nga a nungmi bantuk si loin tileng ah ummi nga kan si sual hnga maw? Necktie he special in kan rak ra ko nain khi bantuk khi kan si sual hnga maw timi khi Khrihfa kan nunnak ah hin a ka cawnpiak lengmangmi a si. Tuzing caan ah a thawngṭha bia van ruah hna seh ti ka duhmi cu Pathian thinlung God's heart timi hi Pathian thinlung hi zeidah si timi hi tuzing caan ah hin van ruah hna usih ti ka duhmi a si. Zaangfahnak tein Baibal ca kan van rel ta hna lai. Kan van hmu dih ko lo ma? Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak kha hngal hna seh ti a duhmi kan Pathian. Timote kuatkhatnak dal hnihnak caang linak ah khan salai. Pathian thinlung taktak cu zei si ti ahcun mi kip nih khamhnak hmu hna seh, biatak hngal hna seh ti kha kan Pathian nih a duhmi cu si. Kha nih atu ah hin kan thinlung put kan nei dih nihin ah hin ruahmi kan nei dih. Kan nihin bak ah hin maw biakinn ah kan rak ra ko kan ti nain Pathian biak ah kan rak ra ko kan ti nain atu bak ah hin na lungthin bak hi operation van tuah i na ruahnak bak hi operation van tuah i zeidah si timi hi van zoh khawh si selaw kan thinlung ah hin kan ruahnak ah hin zeidah um hnga? I Kawlram ah cun ka hal hna le a tam bik nen timi cu kan pu hi thi sila tha bik lai ti. Kha zeidah nihin ni ah hin nan aupi bikmi nan lungthin ah ummi si nan busy nak maw silo maw American cu nan busy tuk le nan rethei tuk cu. Asinain Pathian thinlung cu Pathian bia nih fiang tein a kan hngalhter ṭhan nihin ni ah hin. Cucu zei si? Mi kip nih khamhnak hmu hna seh law a biatak hngal hna seh ti kha Pathian nih a thinlung put taktak cu a si ti. Le mah caah cun Pathian nih hin cucu a duh caah zeidah a tuah ti si ahcun Vancung in aa ruat aa ruat i mi kip nih khamhnak an hmuh khawh nakhnga le biatak an theih khawh nakhnga cun Pathian nih rian a van ṭuan i cucu zeidah si ti ahcun a fapa ngeih cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei ah a van thlah kha si ti. Cucu mission tiah kan timi si ti si. Pathian thinlung put cu mi kip nih khamnak hmu hna seh law a biatak hngal hna seh ti kha a duh ruang caah Pathian nih rian a van ṭuan i a fapa kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei mi vialte khamh awkah cu rian cu ṭuan dingah hin Pathian nih a fapa Jesuh Khrih kha vawlei ah a van thlah. Cucu mission ti si. Mission kan timi hi vei ah Mission is the mother of theology tiah Martin Luther, German theology pa, theologian pa nih cun a chim, a ṭial. I mission kan timi hi theology kan timi Pathian kong vialte timi le Pathian kong cawnnak kan timi vialte i a nu a si. Cuacun mission timi hi um hlah selaw Pathian kong hi chim awk zong um lai lo, rel awk zong um lai lo i ṭuan ding zong um lai lo a ti. Cun Pathian kong kan chim lengmang mi kan timi cu mission hi si ko ee a hrampi cu tiah German theologian pa nih cun a chimmi cu si. Le mission kan timi cu Bible cathiam hna nih silole vawlei mifim hna nih silole Khrihfa ṭhaṭha nih an tuak an tuak i mission rian kan ṭuan lai timi khi si lo ee ti. Mission kan timi cu Pathian nih a thawkmi si i Pathian nih a ṭuanmi rian a si caah cucu mission kan timi cu Pathian ta a si a hram cu. Cuahcun zumtu hna nih a kan fialmi kha vawlei ah hin mission rian kan ṭuan cio te kha a si. Cuahcun mission field kan timi cu Pathian field a si i mission phaisa kan timi cu Pathian phaisa a si. Na ta a ruat lai cih ti kha si. Kha Jesuh Khrih nih rian a ṭuan khamhnak ca dingah le Jesuh Khrih nih thil biapi tuk ah a ruahmi Baibal ca biapi pathum kan hmuh khawh. Jesuh Khrih a mission ah hin maw khamhnak rian i a mission ah hin le Mirang nih cun love God, love people, make disciple, make disciples. Pathian na dawt lai, midang na dawt lai, zultu na ser lai. Khakha Jesuh Khrih nih zumtu hna nawl biangen a kan pekmi le a biapi bikmi rian a kan fialmi si ti kha si. Le cucu Khrihfa Jesuh Khrih hnuzultu kan timi hna nih kan i nunpi dingmi a biapi bikmi cu hi pathum hi a si. Hi pathum hi kan tlolh sual a si ahcun ti si. Hi pathum hi kan tlolh a si ahcun Khrihfa kan ti lengmangmi kan rianṭuannak hi zei he dah aa lawh ti si ahcun social worker he sawh khin kan lo ti si. Nan van theihthiam ko lai ti. Khi INGO hna, INGO hna he khin kan i khat ko hnga. I zeihmanh khi kan i dannak um hnga lo ti khi si. Le Khrihfabu simi nih cun hi pathum hi kan i nunpi dingmi a biapi bikmi a si. Cucu zei si pakhatnak ah Jesuh Khrih nih timi cu Mark a ngen 12 a hme 30 le 31 ah khan Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai ti kha si. Khakha nawlbia ngan Jesuh Khrih nih hihi a biapi bikmi Baibal ca khan dah law nawlbia ngan ti si loin hihi a biapi bikmi a si ee tiah Jesuh Khrih nih a chimmi kan kan hmuh lai. Mah nak a biapi deuhmi um ti lo ti. Hihi a biapi bikmi si ko. Ke mah ti si ahcun Pathian kan dawt Khrihfa kan si caah Pathian kan dawt timi hi zeitindah kan langhter ne lai? Zeitindah kan i nunpi ne lai? Khrihfa ka si. A cheukhat cu mission rianṭuantu mission rian kan ṭuan kan ti le cheukhat cu saloma Pathian a dawtnak kham aa fiannak zong khi tette khan awk a nei lomi mission rianṭuanmi tampi kan um cu. Khrihfa zong ah hin Pathian kan dawt Pathian na dawt lai ti kan theih ko nain zeitindah kan dawt kan dawt ning si nihin ni ah zeitindah kan nun ning si van check hmanh usih. Walking with God ti cauk a ṭialmi pa nih cun zeitindah a ti ti si ahcun Pathian kan dawt kan timi ah hin Pathian dawt kan timi cu Pathian he nunṭi si ko ee ti. Pathian he nunṭi kan timi cu ah hin a biapi mi a ummi cu pakhatnak ah a Pathian kan rel i a Pathian in hawikomhnak kan neihmi hi Pathian kan dawtnak a langhnak si ee ti. Pathian ka daw ka daw na ti i a bia na rel zuam lo a si ahcun a bia he naa ciah lo a si ahcun Pathian ka dawt na timi kha sullam a nei lo ee ti. Nungak tlangval kan si hna i a email zong rel kan zuam lo, a message zong a message kuatmi zong zoh kan zuam lo, a phone a kan setmi zong tlaih kan zuam lo ahcun cu Solomon nungak tlangval sinak cu zei si i dawtnak i duhnak cu sullam a ngei lomi dawtnak khi si hnga duhnak khi si hnga. Cu bantuk Pathian kan dawt kan ti Pathian nih a bia a kan pekmi kan rel kan i nunpi i a bia he hawikomhnak kan neih lo ahcun cu Khrihfa cu Pathian kan dawt tiah kan kan ti khawhnak ding a lam a um lo tiah Pathian he nun ti cauk a ṭialmi tupa nih cun a ṭial a chim. Cucu sako lai dah ka ti kan nunnak ah hin van i check cio si lo mu. Cun a pahnihnak ah a timi cu Khrihfa kan si Pathian kan dawtnak timi kan nunpi dingmi cu thlacam hi si ee ti. Thlacam kan timi cu Pathian he kan i chawnh khi si ee. A kan dawtu Pathian he kan hawikomh i hawikomhnak kan neih khi si ee. Kan pehtlaihnak kan neih khi si ee. Cu thlacamnak nun neih lo cun Pathian kan daw ti hi chim ngam ding kan si lo tiah a ti. pa fa hna an um. Pa vai ah a fa cu nu si. An nu nih a thih tak cang. A pa nih a fanu te cu a dawt tuk hringhran. A dawt tuk i rian a kal paoh ah khin a zul le a pa nih baska keih ah a va thlah. A fanu kha rian a ṭuan i zanlei suimilam panga hrawng sang lai ti ah khin a pa nih a fanu te a rak rat lai kha a rak tlun lai kha a ngaih tuk i baska a va hngah. Baska keih in. A fanu te cu a hong tlun le a chuncaw funnak bawm te kha a pa nih cun van chan i inn ah a van lawi. Kha ka fanu na ba tuk lai tak ai kholh a ti. A kholh i mah cun a pa nih ihlan lo tein a fanu kha bia a ruah. Bia ruah peng. Mah i zat tikah an it. A thaizing ah cucu si. Cucu a pa aa lawmhnak bik, a fanu te sung i aa lawmhnak bik, a dawtnak a langhtermi cu si. Nikhat cu a fanu te nih ka pa hi a ka dawt tuk hi tluk a ka dawt tukmi hi zeitin dah a dawtnak ka dawtnak hi ka langhter ve lai tiah aa zuam i aa ruat i a Christmas lai kha si cang caah Christmas thla kha hong phan i ka pa hi tluk i a ka dawtmi hi a dawt ka dawtnak ka langhter ve lai cucu zeitindah ka langhter lai ti ahcun khuasik a si fawn i cu ahcun vai ah thil ka phir lai sweater a lum taktakmi kha Christmas laksawng ah ka pa ka pek lai te. Mah cucu a fanu te nih cun rian a kal pah in la cu aa cawk pah i mah cucu aa menh caan paoh ah a pa angki te cu a phir. A phir i a pa nih khan a va don, a hong i a tak aa kholh i a pa nih bia ruah zongah khan thil kha phir. Silole ka pa kaa manh lo he zaangfahnak tein tuzan cu kaa manh lai lo a ti le ihnak khaan ah a luhtak i a luhtak mi cu zeidah va tuah ti ahcun thil a phir a pa thil kha mu. A pa kha lungrawh hram aa thok. A ngaihchia hi tluk ka dawtmi ka fanu zeidah cang hnga? A pa ki hlan lo a hlan ahcun bia kan ruah i atu hi cu rawl ei tak aa kholh rawl ei ka pa kaa manh lo ti a khan a khan ah a luh a ka luh tak lengmang biaruah awk ka nei ti lo a ti. A ngaihchia tuk a pa kha. Mah tikah cun Christmas zing a hung phan i a fanu te nih cun special bak in a tah piakmi angki te cu parcel an van tuah i ka pa kan dawt tuk a ti i Christmas laksawng cu a van pek. Mah ruangah a vei ah a pa nih cun a van phoh i an kup an kup i a pa cu a ṭap. Ka fanu na ka dawt tuk i ka pa caah na pa caah angki na tah i na rak i menh lo tuk. Asinain na pa nih ka duhmi cu aw nangmah he biaruah peng kha dakaw na pa nih ka duh bikmi si cu. Thlakhat chung vialte na pa bia na ka ruah ti lo le ka celh hrimhrim ti lo ka fanu. Ka lung a rawk tuk cang zeidah cang hnga tiah ka ruat cang. Ka fanu ka duh bikmi cu aw nangmah he biaruah ṭi si ko cu nangmah he um ṭi si ko cu tiah a pa nih khan a fanu te cu a ti. A fanu te nih aa fianmi cu ka laksawng nakin keimah he caan pek i biaruah ṭi kha ka pa nih hin a rak duh deuhmi si timi kha aa fiang. Nihin ni ah hin zumtu hi kan rian a tam tuk kan ti le si lo maw? Pathian fa kan si, Pathian kan dawt kan ti ko nain kan rian a tam tuk caah hin Pathian he chawnhnak caan kan nei ti lo ai. Kan mission kan mission caah kan ti le kan rian a tam tuk le thlacam caan zong kan nei ti lo ai. Pathian nih a kan duh bikmi cu kanmah he hawikomhnak neih kha a kan duh bikmi si. Amah he hawikomhnak neih kha a kan duh bikmi si. Cucu Pathian dawt kan timi cu si. Nihin ni ah Pathian na dawt tikah a bia ah zeitik zeizat dah caan na pek? Pathian he hawikomhnak ah zeizat dah nihin ni ah hin thlacamnak in Pathian sinah caan na pek? 24 hour ummi chungah khan zeizat dah Pathian he hawikomhnak ah a thiang relnak in thlacamnak in zeizat dah Bawipa he caan nan pek? Bawipa he aa lawmhmi cu khakha a duh bikmi si ko. Zeidang vialte nakin. Cucu nihin ni ah Jesuh Khrih nih a biapi bikmi cu Pathian na dawt lai ti khi si. Kha cucu kan nunpi khawh ṭung lo ahcun maw Jesuh Khrih nih a biapi bikmi a timi biapi kan chiah fawn ṭung lo a si ahcun zumtu kan sinak ah Bawipa aa lawmh ṭung lo a si ahcun kan na nuamhnak ah Bawipa aa nuamh ve ṭung lo kan na lawmhnak ah Bawipa aa lawmh ve ṭung lo ahcun Khrihfa kan sinak hi hmual a ngei hnga lo. Tampi lakah Pathian dawt kan timi tampi lakah hi pahnih hi a biapi tuk ah ruahmi a si. Sorry. Okay. Ah. Cucu Pathian dawt. Ke ho si ahcun hika hin nan tlangtar ah a ṭha tukmi pakhat le pakhat i daw u. Johan a ngan hlei nga a hme 12. Cucu kan i nunpi dingmi si ko lo maw? Kan tlangtar kan ti ṭung i kum khat chung kan tlangtar i dawtnak pakhat hmanh zong nan langhter ve ṭung lo a si ahcun cu kan tlangtar cu kan nganh bak ko lai cu. Hi kan tlangtar timi hi tial sawh si lo cu tukum chungah hi cu kan Khrihfabu nih kan i nunpi dak bak dingmi si timi khi dakaw kan tlangtar mi cu si cu. Kan tlangtar mi cu kan hei tial sawh i kan nunning phundang pi si ahcun cucu kan tlangtar mi cu sullam a ngei hnga lo. Le Jesuh Khrih nih biapi tuk ah a ruahmi pakhat bak cu a si ti ahcun midang dawt ti kha si. Love people, midang kha na dawt lai. Kha midang dawtnak kong he pehtlai in innpa dawt he pehtlai in Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi tahchunhnak Samaria miṭhapa kong kha kan theih dih cang. Khakha ka van chim ti lai lo. Mah ka hi Siangram ah mission pakhat kan ṭuannak si kan thokka te khi si. Kan thokka te si ral rualo pin maka khua te ahcun ralzam an hong tam ngai. Ral an hong zam le mah ahcun kan mission ṭuanmi pa nih thawng an van kan thanh i ralzam an tam ngai. Vai ah kan caah Pathian nih lam a kan piakmi si ko lai tiah a ti. Le mah ahcun kan Khrihfabu pawl kha ka van chimh hna i kha chiti thawl khat cio te zong nan tel hau. Mu cun facang tun khat hi inn thum inn li komh zong in kan cawk khawh ko lai. Mah dah cun thawhlawm kan thawh lai i cuka cun kan kal tuah lai kan ti. An van thaw cio i Kawlpa pakhat nih Khrihfa cangka mi pakhat nih payan a ṭuanmi khi si. Ah kei zong a ti nikhat kan i hlawh te a ti le thong hlei nga te kha a kan pek. Kha bantuk khan kan kalpi i Jesuh Khrih dawtnak cu cun a si tiah kan va chimh hna i laksawng ka va pek hna tikah hin mah ka cun Khrihfa bak bu bak a dir colh. Cucu ka chim duhmi cu a si ti cun midang kan dawtnak hna kan ngaihchiah in kan langhtermi khi Pathian min in kan langhter tikah khan Thiang Thlarau nih midang rian ca nunnak ah khan rian a rak ṭuan ve. Cu nih cun zeidah si ti cun mi thinlung kha a rak thlen i cu ahcun a Khrihfabu tiang in a dir. I global timi global timi kan theih lamang i mino hna nih cun tampi nan theih lai global timi cafang khi mu. I global timi a sullam cu si ti ahcun atu ah hin Kawlram khi a buai tuk, Ukraine a buai tuk kan theih. I ah American he cu kan hlat tuk ko zeihmanh kan assign lo na ti si ahcun cucu innpa a daw lomi na si ti khi si. Ukraine si zongah ahohmanh na theihmi zong an um lo. Na pehtlaihmi zong an um lo. Asinain ral a um ruangah an har tuk ti kha na theih. Kawlram ah an har tuk an buai tuk ti kha na theih. Mah ti na theih a si ahcun global timi thinlung cu mah kha kha lamhlapi ah a cangmi kha keimah innpa a cang tiah na ruah lai. Keimah chungkhar ah a cang tiah na ruah lai ti kha si. Cuti na ruah si ahcun zeidah ka tuah khawh lai timi kha na ruah cang lai. Cu na ruah tikah cun phaisa in na ngeih lo zongah pekchanhnak in na hei kuat khawh lo zongah pakhatnak ah na tuah dingmi cu na dawtnak na langhter dingmi cu Pathian sinah an harnak kha na chimpiak lai. Thla na cam lai ti kha si. An harnak kha na theihmi kha Pathian sinah ah Africa ram ah thlichia a hrang i tilet a tho i mi tampi an thi ti na theih ahcun ah Africa ram si na hei ti menmen ko hnga. Khakha si lo cu dawtnak na ngeih a si ahcun zeidah na tuah lai? Bawipa cu thawng cu ka theih caah an ca thla ka cam timi Pathian sinah thla na cam si ahcun cu na thlacamnak cu Pathian nih a nunter i nangmah in maw midang in maw Pathian nih kha hna caah khan bawmhnak a ser ko ee ti khi si. Cucu midang dawt kan timi kan tuah dingmi tampi lakah a biapi ngaimi a si timi te kha van chim ka duhmi a si. Kha a si ahcun Jesuh Khrih nih a biapi taktak ah a ruahmi khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha bia va chim u law zultu ah va ser hna u ti khi si. Make disciple. Mathai a ngan pakul 28 a hme 19 vawleicung khuazakip ah kal u law thawngṭha chim i zultu ah va ser ding rian kha a kan pek. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u ti kha Jesuh Khrih nih a ngan bikmi nawlbia biacah a si. Cuahcun Jesuh Khrih zumtu a Khrihfabu kan si caah cun Jesuh Khrih nih a nawl pekmi kan zulh ṭung lo a si ahcun cucu disobedient kan timi cu a si. Disobedient timi cu nawlngai lomi Khrihfa, nawlngai lomi zumtu, nawlngai lomi Khrihfabu ti khi si. Cucun Jesuh Khrih nih a biapi bik ah a chiahmi a kan fialmi rian cu zultu ser hi a si. Cucu mission he aa pehtlaimi a si. Zeitindah Jesuh Khrih nih a kan fialmi zultu rian cu kan ser lai? Mah hin pakhat te van chim ka duhmi cu mah ka nu hi Kawl nu si Khrihfa a cang. Amah cu zei si ti ahcun lamkam ah khin ka yun yuat kan ti i nan van theih ko lai. Kawlram ah cun ka yun yuat khi zingchiar te vai ah lamkam ah a ṭo le mah khan a tom a tom le zanlei ah lamkam ah khan a zuar. Cu a zuar i Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha a theih bak ah khan hi tluk in a ka dawmi Jesuh Khrih caah ka nun ve hau timi khi aa nunpi bak. Kawl bak si, tar si cang, amah hi kum 70 le kum ruk si cang. Mah cun a timi cu ka zuat ka, ka zuar i nichiar te ka zuarmi ah khan cheuhra cheukhat kha ka zuar khan inn ah ka lawi le cheuhra cheukhat kha vai ah ka chiah colh te tongh lo ding bak ah mah khan nikhat ah ka zuarmi paoh hi mission ca ka ti le zanhnih lamang kha a dang tein Kawlram zanhnih cu zeihmanh si lo cu mu sinain zanhnih lamang kha a dang tein a chiah i a chiah i Kawl pawl innpa pawl khi pumh ah van sawm tawn hna. Pumh ah van sawm tawn hna i baska ti bantuk, seika khah ti bantuk khi amah nih nutar te si nain a van liam piak tawn hna. A van liam piak tawn hna Khrihfabu ah a van ratpi tawn hna cu. Le tukum chungah Voi ah Christmas a chuah paoh ah khin a kan auh le pawngkam i Kawl pawl khi mah cucu ka yuat a zuarmi kum khat chung a khonmi cun Christmas a tuahpiak hna pawngkam kha Kawl misifak pawl kha a tuahpiak hna le kanmah kha thawngṭha chimtu ah a kan auh peng le thawngṭha kan va chim tawn. Le mah cun voi ah Amah nih a van ratpimi hna Kawl pawl seika kha nei lomi seika kha a van liampiakmi a van liampiak a van a van hong tawnmi kha minung pali naite ah khan tipil kan pek hna. Cathiam bak lomi si. Nuhmei a si. A inn hmanh cu zei vai ah inn hlannak zong nei lo le Kawl pawl nih cucaw kan timi ah khan bawkte aa sak i ummi cu si. Mah cucu Jesuh Khrih khamhnak aa fian i zultu ser timi a van theih tikah cun zeitindah midang hi ka thlen hna lai i khamhnak ka phakpi hna lai timi khi aa nunpi tikah cu tarte nih cun mission i phaisa a thla thla in dollar a zaza in kan kuatmi nak hna in zultu sertu ah aa chuah deuh. Cucu zultu ser timi kha aa nunpi caah cu si. Cucu kannih zong nih hin zultu ser timi rian hi kan a cawn ve dingah ka ruahmi si. Le voi nih hin zultu rian kan timi hi mission rian kan timi le zultu rian kan timi hi zeitindah kan tuan lai ti ah hin American minung nih hin tampi nih an ka hal tawn ee ti. Vai ah Randy Alcorn timi mu vai EMP an ti i Eternal Perspective Ministry a dirhtu pa mu US nih cun an theih lai. America minthang ngai si. EMP tiah a ministry min kha an bunh. Mah pa hi cauk mission kong le zultu sernak kong hi uk cauk uk sawm hrawng a ṭial cang. Mah pa nih a ṭialmi cu American minung nih hin zeitindah mission rianṭuan hi kan thok lai i zeitindah kan i tel ve lai ti ah hin an ka hal tawn ee ti. Ka leh tawnmi hna cu pakhatnak ah mission caah khan phaisa tlawmte si zongah pe tuah tiah ka fial hna ti. Cun na Khrihfabu ah khan pe tuah tiah ka van nolh rih a ti. Cun misifak na sinah khan pe tuah. Cuti na tuah si ahcun mission rian timi nih cun na nunnak kha an hruai lai i mission rian ahcun naa phum ko lai ee tiah ka leh tawnmi hna bia cu si ti. Ka yunjut a zuarmi nu te nih nikhat ah a zuarmi te kha zanhnih te lamang kha a khon dakaw. Pumhnak a nei lomi Kawl pawl, pumhnak a nei lomi ka ti tikah Kawl pawl Pathian a thei lomi kha a sawm hna le an baska liam piak hna cu. An seika kha liam piak hna cu, Christmas tuah piak hna cu tuak tuah u. Pathian zaangfahnak in aw hika hin US ah kan um i Nikhat ah hin mu zeiti si zong ah aw mission caah hin fang hnih te hin nikhat te ah hin khong tuah ning te tuah. Ka Khrihfabu ah hin percent tei tein 1% ma 2% maw mission ca bak hin pe tuah ning ti ah hin pe tuah. Cu nih cun na nunnak kha an hruai lai i mission rian ah cun naa phum colh ko lai ti khi si. Cuti naa phum colh tik si ahcun Jesuh Khrih nih a ngan bikmi rian a kan fialmi ah khan a lu lu in nang cu naa tel cang ti khi si. Atu ah hin Kawlram hi vai ah kanmah kanmah nih kan tan hmanh mu kanmah Khrihfabu nih kan tan hmanh mi khi khuate ahcun mission rianṭuannak ah dollar zakhat khi khat ah za kan ti. Khuate lei deuh ah mu. I khuapi deuh ah hin i a za kan ti tikah khan a hlei luat cun an val na za lai lo nain hi nih hin cun an ṭuan an ṭuan khawh ding si ko. An nunpi khawh ding si ko timi khi kan tan hmanh mi si. Cun khuapi chung si ahcun dollar 200 hi cu a za ko tiah kan ruah. I khuate hna labang ahcun Pathian zaangfahnak in hika hin dawng khat nih mission pakhat nan thlah khawh dih viar khawh nan duh taktak a si ahcun mu. Anmah zong aa pe takmi si ahcun nanmah Khrihfabu hmanh nih hin Kawlzam khi Pathian zaangfahnak in tampi thluachuahnak a phur khotu ding nan si. Amah belte cu a mission ah kan phum hmasa hau, kan nunpi hmasa hau timi te kha van chim ka duhmi a si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu khoika paoh ah ka kalnak paoh ah ka chim pengmi cu mah hi si. Pathian vangfahnak an USA vui hlei nga ka hong phan cang i chat tam ngai te ah caan hi ka hmu tawn i ka chim lengmang mi cu Laimi Pathian a duhmi, Pathian a dawmi kan si kan ti mi i kan nunpi dingmi pakhat a biapi ngaimi cu khoika kan phaknak hmun paoh ah Pathian he i hawikomh a si timi kha si. Khoika kan phaknak hmun paoh ah mu. Abraham cu Pathian nih a kawh i kan hmuhsak laimi ram ah kal thluachuahnak kan pek lai a ti i Abraham cu a chuak i a ram ah a chuak i a kal taktak ko. A kal i Abraham nih a phaknak paoh i a tuahmi cu biakṭheng ser i Pathian biak kha si. Pathian he i hawikomh kha si. Genesis 12 hrawng zong khi van rel u law mu. Abraham nih khoika thlanglei aa thial ti bantuk nichuahlei aa thial ti cuka cun a phak a phaknak ah biakṭheng a ser i Pathian a bia raithawinak a tuah ti peng khi si ko Abraham nih a tuahmi cu. Le mah caah cun Abraham tefa hi Pathian an phaknak paoh ah Pathian he hawikomhnak a tuahmi an si caah zeitik hmanh ah an tlau lo ti khi si. Laimi nih kan tlau lonak ding a lam cu mah cu lawnglawng cu um zeidang um lo. Kan zince hmuh kan ṭhing ting lai e kan lai angki kan ṭhing ting lai e ti zong ngah lo. Kan tlau lonak dingmi cu Pathian he kan phaknak paoh ah hawikomhnak kan neihmi kha si. Hika Khrihfabu kan ret khawh lo zongah susi tuahmi kan si zongah thei a zuarmi kan si zongah kanmah chungkhar te lawng kan si zongah Pathian he hawikomhnak neih peng kha Laimi nih kan i nunpi dingmi ah a biapi taktakmi si. Israel mi cu an van kar an van kar i Judah ram an phak tikah chaklei pennak le thlanglei pennak tiah a ṭhen. Chaklei pennak kha Israel ram ti si, thlanglei pennak kha Judah ram tiah auh a si. Chaklei pennak cu miphun pahra an si, mi tampi an si. Thlanglei pennak cu Judah le Benjamin phun mi tlawmte lawnglawng an si. An hruaitu kan van zoh hna tikah chaklei pennak cu Pathian a theimi hruaitu pakhat hmanh an um lo ti. Thlanglei pennak cu Pathian a theimi an si. A buaktlak in Pathian theimi an si tikah chaklei pennak cu Pathian nih a hloh hna i nihin ni tiangah an kong theih khawh si ti lo miphun pahra kha. A hmunmi nihin ah Israel kan ti lemang mi a hmunmi nihin ni ah vawleicung history zongah a hmunmi cu Benjamin miphun le Judah miphun thlanglei pennak kha nihin ni tiangah Israel ti a cotu khi an si. Chaklei pennak cu Pathian theih lo caah philh an si dih cang. Thlanglei pennak cu an phaknak paoh ah Pathian a hngalmi an si caah nihin ni tiangah Pathian nih a hruai ko hna ti khi si. Le cucu nihin ni ah khoika kan umnak hmun poah khoika kan phaknak hmun poah a biapi bik ah kan nunpi mi cu Pathian he i hawikomhnak kha i nunpi hna usih law Pathian nih a kan fialmi zeidah a si timi kha ruat hna usih law Pathian nih a seh-unsami Pathian nih a duhmi a thinlung hi kan thinlung si ve seh law Pathian thinlung hi kan i nunpimi si ve seh ti kha tuzing caan ah Khrihfabu kha forhfial le thazaang pek kan duhmi hna a si. Biathlam a ngan pahnih pathum chungah khan Khrihfabu pasarih kong kan kan hmuh i Jesuh Khrih nih a chimmi hna mu Pathian nih a seih sami khi an rumnak zong si lo, an biakinn zong si lo, an ṭhutdan zong si lo. Na rum tuk ko, ka rum tuk tiah naa ruah ko na tein na si a fak tuk hi a ti tawn cu. Ka rum tuk tiah nangmah le nangmah naa ruat ko nain na sifak tuk rak ra law ka sinah puan rak i cawk, rak ra law ka sinah mitfah si rak i cawk tiin a sawm tawnmi hna khi kan hmuh cu. Zeicah kan ti si ahcun dawtnak an thlau. Dawtnak an nei lo. Cu dawtnak kan timi cu Pathian kan dawtnak, midang kan dawtnak kha si. Pathian nih a seh-unsami cu a thinlung put a simi mi vialte nih khamhnak hmu hna sehlaw biatak ah nung hna seh ti kha nihin ni ah kan Pathian i a thinlung put cu si. Cucu Khrihfabu nih kan i nunpi dingmi Pathian thinlung cu a si timi te kha van nolh ṭhan le van chim ka duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. kan pumh hramthawk in a laifang a donghnak tiang Thiang Thlarau siseh Bawipa nih a kan umpi i tluang le tlamtling tein a donghnak tiang zong a kan phakter khawh caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Awidang sining in tlawmpal te caan sau deuh si hmanh usih law Bawipa nih a kan umpi, Bawipa nih a hman minung pakhat hmanh a ngu le ngai huam lo bantuk um loin ṭhep lo tein a thawngṭha chimmi ah a nunnak nih a tonmi siseh amah Bawipa nih a hmannak a chimmi ah lungthin dihlak tein a pemi vialte kan Khrihfabu hrimhrim nih tuchun kan i pumhmi hlawknak miaknak kan hmu hrimhrim lai ti zong zumhnak ka nei. Tuchun a kan chimh bantukin Pathian a pakhatnak ah cheu hna usih law a pahnihnak kan pawngkam daw hna usih law a pathumnak ah kanmah le kan pawngkam cio ah amah dawtnak amah nih a kan dawtnak a vel a ngeihnak kha a thawngṭha bia in kan si khawh tawk cio in thazaang la hna sil pe cio hna usih timi zong kha van sawm ka duh i a hramthawk in caan a kan hmanpiak i a dongh tiang tlamtling tein a kan hmanpiaktu cunglei in siseh tanglei in siseh nan zate cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Tu a ra laimi zarh kan ṭuannak cio ah Bawipa nih kan umpi seh law hmai zarh zongah dam le lawm tein hika hin biakinn khat ter tein amah thongṭhat khomi si khawh i zuam cio ṭhan hna usih ti zong ka duh. Pumh kan van thok ka te ah khan cun thin a phang pah zeicahtiah cun a tlawm ngaimi kan van lo i sihmanhsehlaw Bawipa nih nizan na thluachuah an pekmi hna a rian nuamhnak ah nan kalnak ah nan rian ṭuannak ah zaanghlei tu zingka nan van cawi deuh ti a lang. Cucu a zeizong vialte Pathian thluachuah lawng te si ko. A donghnak ah cun biakinn khat tein Bawipa nih a kan pumh caah hin zeitluk in dah Bawipa kan Khrihfabu nan i manh lo bu nan rian kaltak in nan chuahmi kan hmuh caah hin nikhat hnu nikhat kum khat hnu kum khat Bawipa thluachuah hi kan cungah a lung in a thluachuah kan tingco chin lengmang ko timi kan hmuhmi cungah hika hruaitu pum tlaitu keimah aiawh in siseh hruaitu zate kan aiawh in nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha a donghnak bik cem ah van chim ka duh. Atu cu kan donghnak ah number 10 kan sa hna lai i hla number 10 Khrihfabu hla kan sa hna lai i kan senior pastor Reverend Dr. Van Nun Tluang thlachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. Thank. Tuzan le tlang thiang i rak chuakmi fanu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le ṭhatnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan lei Pathian thinlung thawngṭha ai hrawm i Maw Bawipa, cuticun kar a hlangmi kan si khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai law kan umpi zungzal law kan nunnak lamthluan ah caan kan hmanpi ko tiin tuzan lei i rami kan dihlak cungah zungzal dong loin kan umpi camcin ko tiin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen.